hína. Iporã noĩ upépe oku'epa hikuái che kupépe hína ko'ag̃aite. Ah, iporã péicha. Siempre firme, siempre alerta. Sí. Tuicha maitei enterovévape che hermanokuéra, mba'épa neko'ẽ. Hola Fabián, hola Jorge. Tranquilopánte. Mba'éiko Elsa, oikoreimi ami. Mba'éichapa hermanakuéra? Qué calidad. Rosario pe hína. Rosario pe hína pe hermana ndi. Castellano peguánti. Pero oñe'ẽ guaranípe. Onacea ko Paraguáipe. Ah, qué calidad. Porãite piko. Gracias, mami, por la visita. Vy'apahápe roĩ hína ko'ápe. Pero oñe'ẽ guaraníme ha oñe'ẽ castellano-pe ohovaite asy. Excelente. ¿Va congregación? Mba'etekópa Fabián, mba'éicha ñeko'ẽ, flamante ñane presidente hína. Hola Mario, Ani. Buen día, Buen día, buen día. Hola, Ani. Hola, Mario. Hola, Leti, Leti. hola Porte. ¿Qué tal? ¿Cómo andan? Elcita, muy bien. Hola, Betiña. Buen día. Buen día para todos. Beatriz. Buen Hola. Buen día para todos. Fabián. Buen día, buen día, Mari, Beatriz. Buen día. Leo el cielo. Francia López de la Cruz. Hola hermano, Mba'éichapa, buen día. Mba'éichapa. Juan, ¿Qué tal? ¿Cómo andan? ¿Cómo andan? Hola Juancito, Hola buen Leti. día. Hola Mari. Buen día, Beatriz. Juani. Buen día, Ramón. Buen día, ¿Cómo hermano. Buen Hola día. Fabián. Ani, Mario. ¿Estás puesto? Hola Juancho. Elsa. Buen día, mba'éichapa hermanokuéra, mba'éichapa pene ko'ẽjoa. Hola, ¿qué tal hermano? Buen día, bienvenido Gustavo Rosario. Pe. No, no. Rosario, mamá. Mba'éiko reikomi? Mba'éiko Fabián, mba'e la aporte. Tanto tiempo, che angirũ. Arete haguépe jajecha jey nde órara. Qué calidad. Roime porã ko'ápe, iporã la clima kuarahy porã avei, mba'eteko upéva. Iporãitereínte avei. Lujo. Ayvaite rohechávo nde órara. Oikóta privilegio rohendúvo. Ah, pero otra vez no rohechaiete kuri. No, ha desaparece kuri un tiempo. Ko'ág̃a aime jeýma ápe. Ah, qué bueno. ¿Por qué estás siempre en pantalla vos, Fabián? Porque sos lindo. Hola, gente. Bueno, porque Siempre en pantalla, bueno. Ah, qué calidad, ¿eh? Hola, aporte Jesús. Tranquilo, Ay, qué bueno. Acá estoy tranquilo. Sí. ¿Para qué me voy a poner a correr? Vamos todavía, Jesús. Oh, Buen día, buen día. Beatriz, ¿cómo estás? Aquí estamos mejorando despacio. Bueno, eso es muy bueno, si uno está recuperando la fuerza. La paciencia, no sé, ahora la paciencia es algo que ahora vamos a tener que cultivar. Así es. Así es, despacio. Me pusieron en un tratamiento, así que voy bien. Todo es así. ahora. No por una cosa, por la economía, por la libertad, por la vejez, por todo, son pecados. ¿Eh? ¿Te acordás cuando lo predicamos? Oh. Y las deudas que quedaron, y las deudas que quedaron. Claro. Ahora nos toca a nosotros también. Tiempos críticos. Bueno, la gente uno va a mejorar. Muchas gracias, Jesús. Muchas gracias. Muy amable. No, igualmente. Sí, siempre me alegra cuando los veo bien los dos. Más cuando están de novio. Siempre juntitos. Ya, mira, mira que yo veo ahí el cita y parecen tres hermanas ahí, carnales, aparte espiritual ahí, ¿eh? Ah, qué calidad, ¿eh? Qué bárbaro, ¿eh? Ellas están acá en Rosario y Ramón por ahí, viste, asoma desde Buenos Aires, mira a la novia, ¿no? Ah, bueno, pero yo conozco a Elsa y las demás. Buen día, hermano Jesús. Buenos días, hermana, buenos días. Sí. ¿Qué tal? A conocer las de hecho, porque te hace cabiti están de tu poder de Ah, sí, sí, sí. Sí. Che no haríamos Ezeiza pe akañy ha nde py'aropu che reka porque aporandu che la upépe para para por el otro lado Jesús haimetéma ou porque he'i. Ah, sí, sí, sí. Ya, yo estuve, me mandé a la asamblea Jape, okañy por otro lado, una hora esperándote. Una vuelta. Mba'étako che añeacostumbra local michĩme ha upe Ezeiza lado ikatu Ah, sí, sí, no avisái, sí, bueno, sí. Ya, sí, el conductor. Ay, Dios mío. Así que se perdona que ese hermano de Malta se perdona más allá. Sí, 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 le perdona. Eso será ya por sentado. Hola Jacinto, Mateco Osvaldo. Buen día, mala por de todo, más no puede haber conmigo. Buen día para todos. ¿Cómo está? No contestáis los mensajitos. Hola. Hola, buen día, hermano Cuera. Vaya pa penekoe. Prante, Buen día. Penepona, pona, penekoe. Bye, bye. Hola, buen día. Hola, Fabián, Ayelen. Hola, buen día. ¿Todo bien? Hola, Leti. Hola. Bien, excelente. Hola. Leticia, Buen día. Ana, Gusti. Ayelen, Caballo, Caballero. Hola, Ramón, Beatriz, Fabián, Ayelen, Jesús, Jacinto. Todavía no, no apareció. Ahí está avisando. Justina, Justina. Osvaldo, Hola, Lisandro. ¿Cómo está Lisandro? Leoncia. Buen día, vaya payan y no cuera. Maite y Maite. Buen día. Hola, Julián Ramírez, Rel, Hola, vaya pa. Belén, Juani, Alberto. Ay, qué conferenciante. Hola Raquel. Hola Raquel, buen día. Hola para todos. Belén, hola. ¿Cómo estás? Hola, buen día. ¿Cómo están? Hola, Ifram. Vaya pa, Hola Juan. Jacinto. Espero que te ve. Buen día, bienvenido a Rosario. Hay varias invitadas por lo que veo hoy, ¿eh? Sí, está concurrido la. Hola Ani. Hola, Belu. Vale, ¿Y por ahí Ahí. Del medio, no de abajo. Hola Jesús. Hola, hola. ¿Cómo Hola, estás? Leti, buen día. Hola, buen día. Hola Leti, ¿cómo estás? Buen día Ani, Mario. Fabián. Hola, aporte Jacinto. Bien, bien, bien. Tranquilo, Paiteña. Jacinto, apareció Jacinto. Mateando. Ahí ya Hola, che. Leoncia. Hola. ¿Qué tal? ¿De dónde Hola, son? bienvenida. Ape Isidro Casanova Guaraní de Ah, Casanova. Así se con, pronuncia Casanova. Gustavo, con Gustavo López. Sí, che rembireko. Ah, bueno. Mirá, ¿eh? La naranja tuyuco es la media naranja. Ñande ya va y temas hola tiempo del fin de bárbaro. Ah. Media naranja ya ñepyrũ guareja con ya y ya te vemos la situ. Hola, Alicia. Por Justina, favor. buen día. Este, compa Mario Maldonado, buen día. Buen día, Jacinto, ¿cómo andás? Bien. ¿Calentito el mate? Sí, te invito. Bueno. Muy bien, ñame'ẽ enterovévape tuicha maitei che hermanokuéra, ya en un minuto, menos de un minuto ya, ya y 30, ñañepyrũma katu ñane reunión entonces. Muy bien. Emokyre'ỹ enterovévape ikatu ñamokirirĩ ñane micrófono, ikatu hag̃uáicha japurahéi Jehovápe. Ñañepyrũ hag̃ua, ñandéta peteĩ discurso iporãva, upéi jaseguíta jepiguáicha ñande atalayare, pero ñañepyrũta japurahéi Jehovápe pe purahéi número 149, ome'ẽva omopyendáva hína pe ñande discurso-pe g̃uarãicha. Jehová oganáta iñenemigokuérape la título, basado en Éxodo capítulo 15, versículo 1. Ñañembo'e rire, japuraheipa rire, ñañembo'éta Jehovápe. Ñañembo'éta Jehovápe. Bendito Padre Santo Jehová, humildemente ne rendápe roñemboja, roagradece ndéve primeramente ko ára porãite reregaláva oréve, peteĩ día iporãitereíva. Ha roaprovecháva las primeras horas de la mañana, ikatu hag̃uáicha roadora Padre Santo, ropurahéivo nde oñondivepa ko purahéi porãite. Ha upéi ikatu hag̃uáicha rodisfruta pe enseñanza reme'ẽtava oréve, pe alimento espiritual ko pyharevépe. Roagradece ndéve Padre Santo ikatu haguére oreko ko privilegio, roñerreunívo ko'ã medio rupive, ikatu hag̃uáicha rorrecibi pe ánimo, pe alimento espiritual oremombaretéta, orepytyvõta rosegi hag̃ua romomba'eguasu ha rosegi ore fiel ndéve Padre Santo ko'ã ára pahápe ijetu'uetévape. Upévare Padre Santo, rojerure por favor orepytyvõmi hag̃ua nde Espíritu Santo rupive, ko pyharevépe ikatu hag̃uáicha nde Espíritu oime ko reunión-pe cada uno orendive, ikatu hag̃uáicha roheja romboyke oimeraẽ preocupación, inquietud o distracción roguerekóva, ikatu hag̃uáicha remente ore corazón oĩ preparado ohendu hag̃ua ha omoĩ hag̃ua en práctica opa mba'e roaprendétava. Por favor, eipytyvõmíkena hermano conferenciante-pe, ikatu hag̃uáicha nde Espíritu oipytyvõ chupe, ikatu hag̃uáicha ome'ẽ pe discurso de la mejor manera, entero roñebeneficia hag̃uáicha ha upéicha ikatu hag̃uáicha romoĩ en práctica umi consejo porã roaprendétava. Avei hermano odirigíta pe La Atalaya, ha entero ikatu hag̃uáicha roñanima ha rokomenta ha péicha romomba'eguasu ha roñomokyre'ỹ ore comentario rupive. Ebendesimíkena avei entero hermano-pe ko yvy tuichakuére, oikuaa heta lugar-pe ijetu'u la situación porque ojepersegui chupekuéra, ndaikatúi oñerreuni libremente hikuái avei. Upévare nde espíritu tomombarete chupekuéra avei. Ha rorreconoce ore imperfecto rupi rojavyha ha heta vece roofende, Padre Santo, ha upévare rojerure por favor oreperdonami hag̃ua. Romog̃uahẽse ndéve ko reñembo'e, Padre Santo, nde Ra'y Jesucristo rupive, hérape roagradece nde opaite mba'ére ha roheja opa ko'ã mba'e nde pópe. Amén, Jehová. Muy bien, hermano-kuéra, ñaime invitado ya japysaka porã ko discurso reñehendútava ñane hermano Gustavo López Cargo, pe ñande visitaba de la congregación Isidro Casanova Guarani. La título del discurso he'i péicha: Pepytaitéke ha pehecha mba'éichapa Jehová ñandesalva. Ñahendúta chupe. Ndépa reñeporandúmava, ojesalvátapa che rembireko térã che ména? Ojesalvátapa che ra'y ha che rajykuéra mimi? Térã oime iñeporandu alguna vez, ajesalvátapa che? Ajépa iñimportánte ko'ã porandu. Péro mba'ére ikatu jajapo peichagua porandu ñande rekovépe? Sera ke jajepy'apy térã nañaimemba'éi oĩ segúro jajesalvátapa, ñandesalvátapa Jehová? Bueno, añetehápe ndaha'éi katuete upéicha, síno jahechakuaa hag̃uánte mba'éichapa oĩ ñande jerovia Ñandejárare ha avei ñaimépa siémpre aténto Ñandejára ñandesalvataha. Upévare ko diskúrso aja ñambohováita cuatro púnto iñimportantetereíva. Uno, mba'épa hína Ñandejára gérra pe Armagedón? Mokõiha, Ñandejára puévlo natekotevẽmo'ãi oñorairõ Armagedónpe. Mbohapyha ha'e, jajepreparákena ko'ág̃ama voi og̃uahẽ aja Ñandejára gérra. Ha ipahápe, jajeroviákena Jehová katuete ñandesalvataha. Así ke jahecha peteĩteĩ ko'ã púnto ja'eva'ekuégui. Mba'épa hína Ñandejára gérra pe Armagedón? Bueno, he'iháicha la Biblia, Salmo 37, 29-pe, ko'ẽrõitéma oikóta hína heta mba'e iporãitereíva ko yvy ape ári. Umíva apytépe umi iñe'ẽrendúva ha ihústova Ñandejára renondépe oikóta py'aguapy ha vy'ápe ko yvy ape ári. Péro ñapensávo ñande jerére ko'ag̃aite ja'e hag̃ua, hetaiterei mba'e vai oĩ, hetaiterei hénte iñañáva, operhudikáva hapichápe ha avei ndoikoporãséi voi avavéndi. Así ke upévare ikatu voi ja'e hasyeterei oĩ hag̃ua py'aguapy ko yvy ape ári. Péro la Bíbliape he'i ke Ñandejára ohundímante va'erã umi hénte añáme ikatu hag̃uáicha jahupyty pe py'aguapy ha vy'a ñane familiakuéra, ñane amigokuéra ndive. Upévare ajerure peẽme cheakompañami hag̃ua jalee la Bíbliape mba'épa Ñandejára ojapóta umi hénte nokambiaséivare. Upéva ikatu jaheka Proverbios capítulo 2, pe versículo 21 ha 22. Proverbios capítulo 2. Versículo 21 ha 22 he'i ñande péicha. Pórke umi hembiapo porãva añoite opytáta ko yvy ape ári. Umi hénte ndojapóiva ivaíva osegíta oikove ko yvýpe. Umi hénte iñañáva katu oñehundíta, umi itraisionérova omanóta, ni hendague ndopytamo'ãi. Rehechápa mba'épa he'i ñandéve, mba'épa oasegura ñandéve Provérbiope? Ikatu ñakompara pe he'ívo ni hendague ndopytamo'ãi umi hénte iñañáva rendague, ikatu ñakompara peteĩ plantita'i Rejagarráva rehapo'o, mba'épa nde oikoha chugui, ipiru ha ndovalevéima. Nereñotỹi aja ndovalevéima. Bueno, upéicha avei, Jehová ha'etévaicha ohapo'oitétava ko yvýgui umi hénte iñañávape. Ha ikatu ko'ág̃a oime jaikuaase, araka'épa oikóta ko'ã mba'e ha moõpa? Bueno, añetehápe ñande yvyporakuéra ndaikatúi jaikuaa pe día ha fécha oikotaha ko'ã mba'e. Péro si ikatu ñaime segúro ikatu jaikuaa ke Jehová orekopaitémaha preparádo omoñepyrũ hag̃ua pe gérra ha ohundi hag̃ua umi hénte añápe. Péro ñepyrũrã ja'e hína kuri mba'épa pe gérra de Armagedón. Bueno, ani hag̃ua jaheja rei ko informasión, ikatu ñaanalisa mba'épa he'ise upéva. La Bíbliape pe palávra Armagedón una sola ves ndoaparese. Ha upe palávra idióma hebréope osignifika Montaña de Meguidó. Montaña de Meguidó ha'eva'ekue peteĩ siuda opytáva yma Israélpe, peteĩ siuda ha mba'éichiko ko'ág̃a rupi Armagedón ndaha'éi hína literal, osea peteĩ mba'e jahecháva, sino ha'e simbólicamente. Avei yma pe Ciudad de Megidópe oĩ va'ekue heta montaña jahecha haguéicha ko'ápe. Péro mba'épa añetehápe la osignifikáva montaña de Megiddo? Bueno, upéva ikatu jahecha primerorã he'ise ke ndoexistíri ko'ág̃a rupi. Segundo, pe zona ojeréva pe ciudad de Megidóre michĩeterei ha upépe pe umi rréi oĩva ko yvy arigua ndaijapamo'ãi upépe, ni umi ijehersitokuéra, ni umi armaménto oguerekóva. Ha tercero, pe gérra de Armagedón oñepyrũta hína ág̃a umi rreikuéra térã umi goviérno oataka vove Ñandejára siervokuérape oikóva oparupiete ko yvy ape ári. Upévare ikatu ja'e ke pe Armagedón ndaha'éi literal, síno simbóliko, peteĩ mba'e ndajahecháiva, síno ke ohechaukánte pe situasión oikotahápe pe gérra. Así ke ja iporãiterei jahechaháicha ko'ápe pe Armagedón ha'e peteĩ lugár simbóliko oikótava amo gotyove. Ha mba'épa ñande jajapóta? Ñañorairõtapa ág̃a pe gérra de Armagedónpe térãpa nahániri? Bueno, upéva ikatu ñambohovái pe segundo púnto rupive. Ñandejára puévlo natekotevẽmo'ãi oñorairõ Armagedónpe. Ha mba'ére ikatu ñande ñaime segúro ko mba'ére? Bueno, entéro kristiáno tee ñaiméva ko yvy ape ári, ñande ñañeha'ãmbaite hína jajogueraha porã enterovete ñande rapichakuérandi. Avei jajapo peteĩ mba'e iñimportantetereíva, ñamombe'u chupekuéra pe marandu porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Ñandejára Rréino rupive hína jahupytýta heta mba'e iporãitereíva. Avei Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári, he'i va'ekue idisipulokuérape Irréino ndaha'eiha ko yvy arigua. Upévare he'i ke natekotevẽiha idisipulokuéra oñorairõ ni oñodefende. Avei Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári, ikatu ñanemandu'a peteĩ situasión oiko va'ekuére idisipulokuérandi, peteĩ lugár héravape Getsemaní. Penemandu'ápa pe istória térã pe rrelátore? Bueno, ikatu hag̃uáicha ñanemandu'a porãve ha jaikuaa hag̃ua mba'épa la oiko va'ekue upépe, ikatu jahechami la he'íva Mateo capítulo 26, 52 ha ñamañami pe ilustrasión omoĩtavare ñandéve ko pantállape. Mateo capítulo 26, 52. Pe versículo 52 he'i ñandéve, Upémarõ Jesús he'i chupe, Eñongatu jey nde espáda, pórke entéro umi oipurúva pe espáda hapicha kóntrape ojejukáta espádape. Pépe pe ilustrasiónpe ikatu ñanemandu'a peteĩ disípulo héravare Pedro, pe apóstol Pedro oguereko kuri peteĩ árma ipópe, ha añetehápe upe moméntope ha'e odefendese hekove ha inklúso Jesúspe. Upévare ojagarra onambi'o peteĩ tembiguái, peteĩ soldádo oĩvape upépe. Péro upévare jahechaháicha ko versíkulope, Jesús he'i porãma chupekuéra, Eñongatu jey nde espáda ilugárpe. Péva ontendeka avei ñandéve ke ko tiémpope entéro disípulo, taha'e ha'éva Jesús disipulokuéra, Natekotevẽi oipuru mba'evéichagua arma ni ndovaléi oñorairõ oñedefende hag̃ua. Ha péro mávapa entónse la oiméramo ñande ñaiméva ko yvy ape ári nañañorairõmo'ãi, mávapa la oñorairõtava? Bueno, Apocalipsis capítulo 19, pe versículo 11 al 15-pe, he'i ke Jesucristo ha umi ejército yvágapegua hína la oñorairõta. Ha'ekuéra hína la ohundítava Ñandejára enemigokuérape jahecha haguéicha anteriormente he'íva Provérbiope. Así que hesakã porãma ñandéve ko'ápe ñande cristianokuéra natekotevẽmo'ãi ñañorairõ. Ikatu avei jaikuaa ke pe guerra de Armagedón hi'ag̃uietereíma, ko'ẽrõitémo oñepyrũta ha Ñandejára oguerekopaitéma hína preparado opa mba'e omoñepyrũ hag̃ua. Ko guerra de Armagedón ojoguaiterei avei ojoguaitereíta peteĩ batalla yma oiko va'ekuépe, pe batalla de Jehosafat. Péva ikatu ñaanalisa ha mba'ére ñaneinteresava'erã ko batalla oikopáma va'ekue. Bueno, ikatu ñaaprende chugui hetaiterei mba'e iñimportantetereíva ñandéve g̃uarã, jaikuaa hag̃ua mba'éichatapa hína pe guerra de Armagedón. Ha ko relato ikatu jatopa Segundo de la Crónica, capítulo 20, 1 al 30 peve. Bueno, ñande alguno texto nde jaleéta. Pe batalla de Jehosafat, Jehosafat ha'e va'ekue peteĩ rey de Judá, ha ha'e oservi va'ekue Jehovápe. Así que jahechamína mba'épa he'i ñandéve pe relato. Primero jaleéta versículo 1 al 3 peve. Segundo de la Crónica, capítulo 20, versículo 1 al 3. Pépe he'i ñandéve, Upéi umi moabita, umi ammonita ha unos kuánto ammonín ou oñorairõ hag̃ua Jehosafat kóntrape. Upémarõ oñemombe'u Jehosafátpe, Ou hína oñorairõ hag̃ua ne kóntrape hetaiterei hénte Edómgui, pe mar oĩháguio ládo, ha oĩ hína hikuái Hazazon-Tamárpe, upéva hína En-Guedí. Upépe Jehosafat okyhyjeterei ha odesidi ojeruretaha Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupe. Upévare he'i entéro umi hénte oikóvape Judápe oajuna hag̃ua. Así ke ko'ápe ko oñepyrũvo ko rreláto jahecha ke oĩ hague oatakáva, oatakátava hína Jehosafat ha ijehersitokuérape, térã pe puévlo kompletoitépe. Ha pe versíkulo 3-pe he'i ñandéve ke Jehosafat okyhyjeterei hague. Péro ojapo peteĩ mba'e iñinteresánteva, odesidi ojeruretaha ajúda Jehovápe, he'i. Ha jahechamína mba'épa ha'e he'i iñembo'épe pe versíkulo 6 guive. Upépe jahecháta mba'épa Jehosafat he'i Jehovápe. Versíkulo 6-pe he'i, Ha Jehosafat he'i, Jehová, ore tuakuéra ypykue Jára, nde añoite hína Ñandejára yvágape ha nde poguýpe oĩmbaite entéro umi nasión. Nde ningo ndepoderóso ha nembarete, ndaipóri oñemoĩ va'erã nderehe. Ore Jára, nde ningo remosẽmba va'ekue nde puévlo renonderãgui umi hénte oikóvape ko yvýpe, ha reme'ẽ ne amígo Abrahán familiarépe oiko hag̃ua pype opa árare. Ha'ekuéra oiko ko yvýpe ha omopu'ã pype peteĩ lugár sagrádo oñemomba'eguasu hag̃ua nde réra. Ha he'i hikuái, Oúramo oréve peteĩ mba'e vai, taha'e gérra, kastígo, mba'asy, ñembyahýi, ha ore roñembo'y ko óga renondépe, pórke nde reiporavo ko óga nde rérape g̃uarã, ha rohasa asyetereígui rojerure ndéve orepytyvõ hag̃ua. Orerendumíkena ha oresalva. Ha ko'ápe oĩ hína umi ammonita, moabita, umi kuimba'e oikóva Seír montañaháre. Nde ningo nerepermitíri kuri Israélpe ohasa ko'ã yvy rupi osẽrõ guare Egíptogui. Upévare Israel ojerénte chuguikuéra ha nohundíri chupekuéra. Péro ko'ág̃a katu ha'ekuéra ou oremosẽ hag̃ua ko nde yvýgui, nde reme'ẽ va'ekue oréve ore erensiarã. Ore Jára, nderekastigamo'ãi piko chupekuéra? Pórke ore ningo ndaorepu'akamo'ãi ko'ã henteita oúvare ore kóntrape. Ore ningo romaña nderehe, pórke ndoroikuaái mba'épa rojapóta. Así ke iporãiterei la ojapóva Jehosafat. Ha'e ñepyrũrã okyhyjeterei, péro ojeroviánte rangue ijehe, ojerure asy Jehovápe ajúda. pe Dios ipoderosoitévape. Ha mba'épa ko'ág̃a Jehová ojapóta? Mba'épa osalvátapa chupekuéra? Jahechamína ko'ág̃a mba'épa he'i ñande pe versíkulo 17-pe. Jehová ojevale peteĩ proféta rehe ikatu hag̃uáicha omombe'u Jehosafat ha ipuévlope mba'épa ojapóta. Upépe he'i ñande pe versíkulo 17, Péro peẽ natekotevẽmo'ãi peñorairõ ko gérrape. Peñemoĩnte pende lugárpe ha pepytaite upépe, ha pehecháta mba'éichapa Jehová pendesalva. Judá ha Jerusalén, ani pekyhyje ni pendepy'aju. Ko'ẽrõ pesẽ ikontrapekuéra ha Jehová oĩta penendive. Jaleévo ñaanalisáramo umi rreláto térã pe versíkulo anteriór, omombe'u ke pe proféta he'i hague chupekuéra ojeprepara hag̃ua hikuái. Upéva ontendeka ke Jehosafat tekotevẽ hague oprepara ijehersitokuéra ikatu hag̃uáicha oho hikuái oñorairõ. Péro la orresivíva hikuái ha'ete la iñextráñova pórke pe proféta he'i Jehosafátpe ha'ekuéra natekotevẽmo'ãi oñorairõ ha opytaiténte va'erã peteĩ hendápe ohecha hag̃ua Jehová hína la osalvataha chupekuéra. Ha mba'éichapa opa ko gérra? Oiméne peikuaasetereíma ajépa. Jahechamína mba'épa he'i ñandéve pe versíkulo 23 ha 24-pe. Ikatu ja'e ke Jehosafat ha pe puévlo iñe'ẽrendu hague Ñandejárape. Ñamañávo pe ta'anga mokõiháre jahechakuaáta, ha upépe jahecháta avei mba'éichapa opa pe gérra. Pe versíkulo 23 ha 24 he'i ñandéve. Ha umi ammonita ha moabita ojere oataka umi oikóvape Seír montañaháre, ha ohundi ha ojuka ohóvo chupekuéra. Ojukapa rire umi oikóvape Seírpe, ha'ekuéra oñorairõmba oñondive ha ojojukapa. Péro umi Judagua og̃uahẽvo pe desiértope ha omaña pe ijyvateha guive umi henteita oĩha gotyo, ohecha atyraite umi hénte re'õngue pe yvýre, ni peteĩ ndojesalvái. Ha jahechávo ko ta'angápe, jahecha mba'eichaitépa Jehosafat ha pe puévlo ipy'aguasu va'ekue. Hovarekuéra ikatu voi jahecha opurahéiha hikuái ohóvo Jehovápe, pórke pe proféta he'i kuri ko'ẽrõ pesẽta pehug̃uaitĩ chupekuéra. Ha jalee haguéicha pe versíkulo 24-pe, ha'ekuéra oho otopa te'õngue memete. Mba'épa ikatu ñaaprende? Bueno, Jehová ko'ápe okonfundipaite umi moabítape, ha'éva umi israelitakuéra kontrariokuéra. Umi moabita oñepyrũ oataka umi ótro oñomoirũva va'ekuéndi ha upéi ha'ekuéra voi ojojukapa. Ha ñandéve g̃uarã che ermanokuéra, mba'épa ñande ikatu ñaaprende Jehosafátgui? Bueno, enterovete avei Ñandejára puévlo oĩva ko yvy ape ári iñe'ẽrendúta avei ko instruksión jarresivítavape Jehovágui, Pepytaitéke ha pehecha mba'éichapa Jehová pendesalva. Así ke ñaanalisamína ko'ág̃a pe tercer púnto. Jajepreparákena ko'ág̃ama og̃uahẽ aja Ñandejára gérra. Taha'e ko'ág̃a térã Armagedónpe, tekotevẽterei jajerovia Ñandejára Jehová ha irrepresentantekuérare, ha avei tekotevẽta jajapo unas kuánta kósa Jehosafat ojapo haguéicha. Primeroite voi, jahekava'erã Ñandejára gía ára ha ára. Mokõiha, jastudia meme va'erã Ñandejára Ñe'ẽ ha ñamoĩha en práctica ñande rekovépe umi konsého porãite jatopáva pype. Añetehápe Jehosafat oheka va'ekue Jehová gía, jahecha haguéicha ha'e ndojeroviái kuri ijehe. Mbohapyha, ñañembo'e meme, péicha Jehová katuete ñandegiáta ogia haguéicha Jehosafat ha ipuévlope. Así ke ñaaprende avei Jehosafat ha'e ojerure asy kuri Jehovápe oĩrõ guare pe moménto ijetu'etévape. Cuarto, jadesidíta jave peteĩ mba'e, jajapókena Jehová oipotahaichaite ha ani ñande ñapensaháichante. Cinco, jasegíkena ñaime unído entéro Jehová siervokuérandi, péro prinsipálmente ñane kongregasióndi voi. Ñanemandu'ápa mba'éichapa pe ta'angápe jahecha kuri Jehosafat oĩ hague unído pe puévlondi, umi saserdotekuérandi, ha avei oĩ kuri hendivekuéra ifamiliakuéra mimi, hembireko ha itajyrakuéra mimi. Así que péicha avei ñande tekotevẽterei ñaime ñane hermanokuérandi ko tiémpope. Pe seiha, japartisipákena pe predikasiónpe, péva ningo ha'e pe traváho iñimportantevéva, ha péva rupive Jehová osalváta he'i hetave hénte oñemoag̃uívape hese. Así que tekotevẽ ndaha'éi ñande añónte la jajesalvaséva, ajépa jaipotaiterei ñane vecinokuéra, ñane compañero de trabajo ndoikuaáiva Jehovápe, ñande avei jaipota ha'ekuéra ojesalva og̃uahẽ mboyve pe guerra de Armagedón. Pe siete, amáske hi'ag̃ui pe fin, ñaimeva'erã atento térã vigilante mba'éichapa okambia ohóvo ko múndo aña oĩva Satanás poguýpe ha avei mba'épa ojapo hína Ñandejára guerra, Ñandejára organización ñanepytyvõ hag̃ua. Así que péva iñimportanteterei avei. Pe ocho, ñakonfia ha ñaneñe'ẽrendúkena Jehová representantekuérare. Ko'ã representántepe oĩ hína pe Cuerpo Gobernante, ñanepytyvõva ára ha ára ñamombarete hag̃ua ñande jerovia, ome'ẽ ñandéve umi alimento espiritual ñaikotevẽva ikatu hag̃uáicha jaikuaa mba'épa Jehová ojapo hína oikóvo ñanderehehápe. Ha pe último, ñarrekonose ha jaikuaa porãkena pe médio Jehová oipurúva ko'ág̃a rupi ñandegia hag̃ua. Ikatu ñanemandu'ami jey la oiko va'ekue pe Jehosafat kásope. Ajépa ke ha'ekuéra orresivi kuri instruksión Jehovágui, iproféta térã irrepresentánte rupive. Iñextráño ha ijetu'úramo jepe pe instruksión orresivíva, ha'ekuéra vy'apópe iñe'ẽrendu ko'ã instruksiónpe. Ha penderehe avei che hermanokuéra ojekuaa porãiterei peẽ ára ha ára pesegiha avei umi instruksión jarresivíva Jehová organisasióngui. Ikatu ñanemandu'a la oiko va'ekue oñepyrũrõ guare ko pandémia de COVID-19. Avave nañaha'arõi kuri ajépa. Upe mboyve ñande ñasẽ japredika, jaha ñane rreuniónpe pe Salón del Réinope, ñaimembaite oñendivekuéra siémpre ñane rreunionhápe. Péro jarresivírõ guare pe instruksión Ñandejára organisasióngui he'íva ñandéve ndajahavéitamaha Salón del Réinope ha ndajepredikavéitamaha ogaha rupi, ajépa de sorpresaite og̃uahẽ ñandéve ko'ã mba'e. Péro ojekuaa porãiterei avei penderehe che ermanokuéra peẽ vy'ápe peneñe'ẽrenduha ko'ã instruksiónpe, pórke péicha rupi ko'ág̃a ko médio jaguerekóva jaipuru hína ñañekonekta ha péicha ñahendu Jehová he'íva ñandéve. Ja'e haguéicha sapy'ánte ikatu ijetu'u ko'ã instruksión jajapo hag̃ua, pórke ko'ág̃a rupi ndakatuvéi jaha ñane salónpe ha japredika hag̃ua jasegínte avei jaipuru pe teléfono. A vése avave voi noñatendéi ñanderehe, péro upéicharamo jepe lomímonte jasegi hasta ke Jehová he'i peve ñande iñorganisasión rupive mba'éichapa jasegíta jajapo ñande aktividakuéra. Así ke ñambohovaimína ko'ág̃a pe último púnto. Jajeroviákena Jehová katuete ñandesalvataha. Iñinteresánte la he'íva Apocalipsis 12:12. Pechemoirũmína jaleemi hag̃ua. Apocalipsis capítulo 12, versículo 12. Upépe he'i ñandéve, Upévare, pevy'ákena peẽ yvága ha peẽ peikóva upépe. Peñelamenta peẽ yvy ha pe mar, pórke pe Diablo oguejýma peẽme, ha ha'e ipochyeterei hína, pórke oikuaa mbykypaitemaha pe tiémpo hembýva chupe. Ko'ápe pe opakuévo he'i ke pe Diáblope, Satanáspe, mbykyetereimaha pe tiémpo oguerekóva, pórke ko'ẽrõite Jehová ohundíta chupe. Así ke kóva ontendeka ñandéve ke amáke jaha hese, térã pya'etereive ohasáhina pe tiémpo og̃uahẽ hag̃ua Ñandejára gérra, pe Armagedón. Entónse, mba'épa ñande ikatu jajapo ko'ág̃ama voi? Bueno, tekotevẽterei ja'ehaguéicha angete ñamombarete va'erã ára ha ára ñande jerovia. Jahecha haguéicha avei ke ko'ẽrõite Satanás ojevaléta hína, ha'e ipochyetereígui ojevaléta umi organisasiónre ikatu hag̃uáicha oataka, ñepyrũrã oatakáta umi rrelihión fálsape, ohundipaitéta umi rrelihión fálsa. Péro ultimoitépe oatakaséta hína Ñandejára puévlope. Ñandejára pueblo ojoguaitereíta hína peteĩ yvyramáta opytávape pe desástre rire. Sapy'ánte ikatu ñañeimagina peteĩ okaipáva peteĩ kokue, ha upépe opyta peteĩ yvyramatami ha'ete ku ojeprotehe asýva. Bueno, péicha avei Jehová pueblo oĩta hína ko destrucción aja. Ha upe moméntope oñepyrũta hína pe gérra de Armagedón. Jehová voi hína ointerveníta térã oprotehéta Ñandejára puévlope ani hag̃ua oiko hesekuéra mba'eve. Ha upe moménto ha'éta avei hína pe último atáke ojapótava pe Satanás umi organisasión rupive ojevalévo umi goviernokuérare. Así que che hermanokuéra, mba'épa ñande jajapóta upe aja? Jakyhyjétapa oiko vove ko'ã mba'e? Bueno, añetehápe natekotevẽi jakyhyje, pórke ja'e haguéicha, Jehová voi hína la oĩtava ñande favórpe. Ha'e voi hína ojevaléta Jesucrístore avei ikatu hag̃uáicha ohundi umi iñenemigokuérape ndoserviséivape chupe. Ha upépe ikatu ikatu jeýta ñanemandu'a ko instruksión orresivi va'ekuére Jehosafat. Ñaanalisami jeýna pe instruksión ha jaikuaa hag̃ua mba'épa ñande avei jajapóta upe momentoitépe. Jahechami la he'íva ñandéve Segunda de la Crónica, capítulo 20, pe versículo 17. Versículo 17 he'i, Péro peẽ natekotevẽmo'ãi peñorairõ ko gérrape. Peñemoĩnte pende lugárpe ha pepytaite upépe, ha pehecháta mba'éichapa Jehová pendesalva. Pe últimope he'i, Ani pekyhyje ni pendepy'aju. Upeichaite che ermanokuéra ha amigokuéra ñaiméva. Ko'ẽrõitéma og̃uahẽta pe tiémpo ha ñande ñaneñe'ẽrendúvo ko instruksiónpe japytaitévo peteĩ hendápe ha jahecha mba'éichapa Jehová ñandesalva, jahecháta hína mba'éichapa Jesucristo, ñande Ruvicha Jesucristo, otermina ko gérra. Ñamañamína pe última ilustrasiónpe ha ikatu ñañeimagina og̃uahẽ vove ko tiémpo. Mba'épa pehecha ko ta'angápe? Pépe jahecha Jesucristo pe pundaitépe oĩva pe kavaju ári ha umi miles de ejército oúva hína odefende Ñandejára puévlope ha omohu'ãva pe gérra. Upévare ja'ehaguéicha che ermanokuéra, jajeroviákena Ñandejárare, jasegi umi instruksión ome'ẽva ñandéve ára ha ára ikatu hag̃uáicha ñaime preparádo. Aníkena jakyhyje ha jasegi avei ñamombe'u pe marandu porã umi héntepe, péicha ha'ekuéra avei ojesalváta ñanendive ág̃a og̃uahẽ vove Ñandejára gérra Armagedón. Péicha Gustavo rohechauka ndéve roagradesetereiha ndéve pende discurso porãitére, tuicha oremokyre'ỹ ha ohechauka porãitei oreve mba'épa tekotevẽ rojapo ikatu hag̃uáicha rojerovia Jehováre roha'arõ aja ha'e ñandesalva. Gracias mante che hermanito ko'ã ko discurso iporãitévare. Muy bien, jadisfruta rire ko discurso, avei jareko el siguiente parte de la reunión promokyre'ỹ entérope ikatu hag̃uáicha japytamie ha jadisfruta ha japarticipa. Upépe parte ñahesa'ỹijóta ko'ág̃a pe ñande revista Ñemañaha. Ñamombaretékena ñande jerovia ñande apoharére. Péro oĩta ñande, ñane hermano Humberto Ifrán cárgope. Ha ojenterovévape he'íma haguéicha Fabián, tuichámaitei ha kóa ko segunda parte jaguerekóva, enterovévape tuicha ñanemokyre'ỹ hína ikatu hag̃uáicha ñambohovái jareko jave alguna duda. Kóa ko iporãiterei ko estudio jasegíta. Pero bueno, ñamoñepyrũ porã hag̃ua oñemokyre'ỹ enterovévape ikatu hag̃uáicha jaabri ñande purahéi ryru, purahéi 11. Enterovéva upéicharõ ña purahéita hatã Jehová ombotuicha umi hembiapokue. Hatã japurahéita upéicha. Ahecháramo mante aprendéta pya'e la purahe'i upeichaite. Bueno, añetehápe iporãiterei ko ñande artículo ja'éma haguéicha koestediagua ha jaguerekórõ alguna duda ñande apoharére, kóa la oportunidad jaguerekóva hína ñahaimbe'e hag̃ua pe jaikuaáva ha añetehápe jaikuaa porã hag̃ua de que Jehová jahechaka hag̃ua ótrope oĩha prueba abundante oexistiha. Upeichaite, ñande estudio koestediagua he'i justamente ñamombaretékena ñande jerovia ñande apoharére. Ha jahecháta hína kóa ko artículo rupive mbohapy subtema mba'érepa heta oĩva ndogueroviáiva oĩha peteĩha apohare. Upéi ótro subtema jahechátava hína mba'éichapa ikatu ñamombarete ñande jerovia ñande apoharére. Ha upéi mbohapyha pe subtema ikatútava enterovéva koestedía japarticipa ha jahesa'ỹijo oñondivéi jasegíkena jajerovia mbarete. Upéicharõ ja'ehaguéicha, koestedía ñaaprendéta jarekórõ alguna duda mba'éichapa ikatu jahechaka con fundamento científico añetehápe la Biblia he'iha jarekoha peteĩ ñande apohare. Ñande jajeikuaáma, pero bueno, jahechakava'erã ha ñanemandu'ava'erã pévare. Ipyguapy hína Hebreo 11, Mávapa omoñe'ẽse ñandéve kóa ko texto? Jacinto. La Biblia, mba'érepa ñañe'ẽta, Humberto? No, texto de Hebreo 11, jarekóva como base. Jerovia he'ise jakreeha oikotaha katuete umi mba'e ñaha'arõva ha najadudaiha ni michĩmi. He'ise avei jaikuaa porãha ciertoha umi mba'e jagueroviáva ndajahecháiramo jepe. Peichaite, aguyje Jacinto, eh? Péape ipyguapy ko ñande artículo koestediagua. Ha ñande jerovia orekoha peteĩ fundamento. Ha ko'ág̃a, mba'érehepa ñañe'ẽta? Pe asterisco péva ohechaka ñandéve, Raquel. La Biblia ohechauka porã Ñandejára Jehová ojapo hague opa mba'e. Péro heta hénte ndogueroviái upéva ha he'i hikuái la vída oñepyrũ hague ijehegui reínte. Ñanembotavýtapa umi mba'e he'íva hikuái ha upéicha rupi jaduda Jehová ha'eha opa mba'e apohare? Nañanembotavymo'ãi hikuái jajapóramo opa ikatúva ñamombarete hag̃ua ñande jerovia Ñandejárare ha la Bíbliare. Ko artíkulope omyesakãta ñandéve mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Aguyje Raquel, ha ko'ág̃a upéicharõ jañepyrũ hag̃ua jahesa'ỹijo ñandive ko artículo, jajuréta Fabián-pe omoñe'ẽ ñande párrafo oñepyrũva. Nde tuakuérapa ha'éma va'ekue testígo nde renasérõ guare? Oiméramo upéicha, nde reikuaáma Jehovápe ne michĩete guive ha reaprendéma ha'e ha'eha ñande Apohare. Avei reaprendéma ha'e orekoha heta kualida iporãitereíva ha ojaposeha ko yvýgui peteĩ paraíso. Mba'e mba'épa nde reaprendéma Jehovágui ne michĩete guive? Dana. Aprendí que Jehová hizo toda la creación. Bien, iporãiterei ha bienvenido a los comentarios, Dana, congregación. Peichaite. Justina. Gracias, Humberto. Y porque mucho nacema fue antes la itúa testigo, entonces capaz que la itúa cueva ya oñe'ẽma chupe mapa la apohare ajépa. Entonces, hecho Génesis 1-pe omombe'u mapa la ñande japo va'ekue ojapo va'ekue ko mundo. Ha Hechos 17:24-pe avei he'i ñandéve que Ñandejára ojapo va'ekue ko mundo. Ha'e noikotevẽi yvyporakuéra oipytyvõ hag̃ua chupe. Péicha ojapo hikuái ikatu hag̃uáicha la hénte oheka Ñandejárape oñemboja hese pórke Ñandejára noĩri mombyry chugui. Entonces, péicha ohechauka ke Ñandejára ha'eha peteĩ apohare. Aguyje Justina, peichaite. Ha jahechamiemína jaháo hína párrafo seguívape. Péro heta hénte ndogueroviái Ñandejára oexistiha térã ha'e ojapo hague opa mba'e. Upéva rangue ha'ekuéra oguerovia la vida oñepyrũ hague ijehegui reínte, ha opensa umi plánta ha animál michĩvéva okambia hague ohóvo mbeguekatúpe oiko peve chuguikuéra umi mba'e tuichavéva. Ha oĩ voi umi hénte ijestúdio porãva ogueroviáva ko'ã mba'e. Ha'ekuéra he'i la siénsia ohechaukáma hague la Biblia ojavyha ha umi ivýrova, itavýva ha ijestudio'ívante ogueroviaha pe creación. Ha porandu he'i, Mba'épa opensa jepi umi ogueroviávare oexistiha peteĩ apohare umi hénte? Mba'e jepi opensa hikuái? Anite Fram. Gracias. Bueno, ñande jaikuaa que como humanos jareko la necesidad de jaguerovia umi mba'e espiritual. Ha oĩ gente ndogueroviái Ñandejára oexistiha ha upéva rangue oñepyrũ oguerovia umi teorías, por ejemplo, pe teoría de la creación, ha avei diferentes pensamientos, por ejemplo, jajuha mónogui, pero avei umi avei oĩ otros he'íva que la ciencia oñecontradeci la Biblia-gui, ha únicamente umi persona itavýva, umi lapymykýva, ikatu oguerovia pe creación ha odesprestigia la Biblia he'ívare. Péicha, añetete. Aguyje Anita. Ramón Velázquez. Aunque Ramónte ojedescubríkuri la oñehendúivo. Oñehendu porã, Ramón. Ojedescubríkuri la ADN. La ADN ningo omanda mba'éichapa hína la cada uno igénero oreko. Ha'ekuéra lo mímonte he'i que la ADN la oevoluciona'akue, ndaha'éi peteĩ apohára ojapo'akue. Péro ñande jaestudia la Biblia jaikuaa ke pe ADN ojapo'akue peteĩ apohare pórke ordena chupe káda kósa ojapo hag̃ua. Péicha, añetete Ramón. Bueno, upévare ko'ág̃a jahechami párrafo 3. Ñandeafektátapa umi mba'e he'íva umi hénte ijestúdio porãva? Omokangýtapa hikuái ñande jerovia ha ñanembodudáta Jehová ha'eha ñande Apohare ñanderayhuetéva? Upéva odepende hína mba'éichapa ñakontesta ko'ã porandu. Mba'érepa jaguerovia Jehová ha'eha ñande Apohare? Jagueroviápa upéva oĩ rupínte he'íva ñandéve térãpa ñandete voi ñañemotiémpo ra'e jastudia hag̃ua umi pruéva oĩva? Jaservímaramo jepe Jehovápe heta tiémpore térã ramoite guivénte, enterove jasegiva'erã ñamombarete ñande jerovia. Jajapóramo upéicha, nañandeguerahavaimo'ãi umi hénte he'íva la Biblia ombo'éva japuha. Umíva hína umi oipurúva yvypóra arandu ha he'íva ñandéve vyrorei ñañembotavy hag̃ua. Upévare, jaguerovia jagueroviave hag̃ua oĩha peteĩ apohare, ko artíkulope jahecháta primero, mba'érepa heta hénte ndogueroviái oĩha peteĩ Kreadór. Segundo, mba'éichapa ikatu ñamombarete ñande jerovia ñande Apohare Jehováre. Ha tercero, mba'épa jajapova'erã ñande jerovia siémpre imbarete hag̃ua. Porandu párrafo 3, he'i ñandéve mba'érepa iñimportánte ñandete voi ñamombarete ñande jerovia. Mba'érepa iñimportánte péva? Leoncia. Colosenses 2.8-pe he'i, Primeroite peñatendéke he'i. Entonces nañañantendevéiramo jahávo hína ñande jerovia Jehováre, pe ñande Apoharére, ikatu hína umi hénte ñande reity iñuhãme, he'i ko'ápe Colosenses 2-pe. Upévare tekotevẽ ñandete voi ñamombarete ñande jerovia. Péicha añetete Leoncia, Ismael. Ha upe ohechauka porã ñande ahí upe hermano okomentáma haguéicha, ha upe primero Corintios 3, 12 ha 15 ohechauka porã ñande mba'e auto ñañeautoanalisa hag̃ua ikatu hag̃uáicha imba'etépe ñande jerovia pe akotéto ikatu ñanepytyvõ ha ñambohovái upe pregunta ojapo ñande upe párrafo. Peteĩva he'i jagueroviápa upéva oĩ rupínte he'íva ñandéve térãpa ñande voi ñañemotiempo ha jatuja hag̃ua la prueba ome'ẽva Jehová. Excelente, Ismael. Eh, Virginio Sosa. Sí, en realidad es importante porque eh, jaiko rupi ko mundo ogobernahápe el mismo Satanás ha ha'e ohekáta la forma ha mba'éichapa omokangýta ñande jerovia. Ha'e oheka ha oiporu heta método ñande reity ha péicha omokangy hag̃ua ñande jerovia ha uno de ellos ha'e oiporu hína umi persona supuestamente iñaranduetereíva, umi científico ha umi gente ijestudio ijyvatéva. Sin embargo, ñande jaikuaa porã ko'ã mba'e ndaha'eiha upéicha, porque Jehová he'i porã va'ekue oiporutaha umi gente ijestudio-ívape omotĩ hag̃ua umi iñarandúvape. Upévare entéro ñande jaservíva Jehovápe ñaime segúro ha jareko pruéva kontundénte oĩha peteĩ Apohare ha'éva hína Jehová. Upeichaite, aguyje Virginio, Jorge. Y esto evidentemente exige un autoanálisis, ¿no? A ver, yo creo lo que creo, pero ¿por qué lo creo? ¿Es porque me lo enseñaron? ¿Es porque así lo aprendí? Pero ¿qué pasa si alguien presenta un argumento de peso, que tenga algún peso y que de alguna forma contradiga lo que uno cree? Si uno no tiene la base, el fundamento, va a tambalear la fe allí. Entonces uno se tiene que preguntar si realmente conozco la base de lo que está, de lo que estoy creyendo. Es como dice Hebreos 11.1, al fin, donde habla de que la fe es también la demostración evidente de realidades que no se contemplan. Entonces, si yo veo la demostración evidente, no hay argumento que me pueda hacer dudar, ¿no? Aguyje Jorge, upeichaite. Upévare ko'ág̃a jaikéta ko siguiente subtema-pe, peteĩva omoñepyrũva hína, mba'érepa heta oĩ ndogueroviáiva oĩha peteĩ apohare. Ha péa jahecha hag̃ua, jajuréta lectura del párrafo 4. Oĩ hénte opensáva ojerovia, jajerovia he'iseha jakreeha peteĩ mba'e jareko'ỹre pruéva. Péro la Biblia he'i upéva ndaha'eiha jerovia. Jaikuaa porã hag̃ua siertoha peteĩ mba'e jarekómante va'erã pruéva. Upéicha rupi, ndajahecháiramo jepe Jehovápe, Jesúspe ha pe Rréino, ñande jaikuaa porã umíva oexistiha jareko rupi heta pruéva. Peteĩ ermáno ha'éva bioquímico he'i, Ñande testígo de Jehová ndaha'éi jajerovia reínteva, síno jareko umi pruéva sientífika ohechaukáva siertoha umi mba'e jagueroviáva. Mávapa omoñe'ẽta ñande Hebreos 11.1? Hebreos 11.1. Carmen. Ne micrófono oĩ apagado, Carmen. Ahí está. Disculpa. Jerovia he'ise jeheha oikotaha katuete umi mba'e ñaha'arõva ha ndajadudaiha ni michĩmi, he'ise avei jaikuaa porãha ciertoha umi mba'e jagueroviáva ndajahecháiramo jepe. Aguyje, Carmen. Ha he'i la porandu he'iháicha kóa ko texto omoñe'ẽva'ekue ñandéve Carmen, mba'épa ñaikotevẽ jajerovia hag̃ua? Mba'épa ñaikotevẽ? Marcos. Ahí en Hebreos capítulo 11, versículo 3, he'i péicha, Jajeroviágui jahechakuaa entéro mba'e oĩva yvágape ha ko yvýpe, ojeprepara hague Ñandejára omanda rupi oiko hag̃ua upéicha. Upéicharõ Ñandejára oiporu umi mba'e ndahecháiva ojapo hag̃ua umi mba'e ko'ág̃a ikatúva jahecha. Eso acá ohechauka ñandéve que peteĩ hermano ha'éva bioquímico he'íva que ñande testigo de Jehová ndaha'éi jajerovia reínteva, sino jareko umi prueba científica ohecháva ciertoha umi mba'e jagueroviáva. Péicha añetete aguyje Marcos. Lucía Cáceres. Ha, por ejemplo, ñande ndajahechái Jehová ha Jesús ha Reino hajépa. Por ejemplo, pe yvytu ndajahechái avei, pero jaikuaa oexistiha. Entonces, upéicha avei, ha a lo largo del tiempo jahecha mba'éichapa oñekumpli umi profecía. Entonces, ikatu ñaĩ seguro que la Biblia ndaijapoiha ha que katuete oikotaha hína umi mba'e ñande jagueroviáva. Péicha añetete. Mba'épa he'i ko ñane hermano bioquímico? Ha pe aciertoite, ndaha'éi umi religión gua'úicha. Jesús. Y acertadamente okomenta que jareko umi prueba científica ohechaukáva ciertoha. Así que ellos mismos, los científicos, tienen que mostrar las pruebas. ¿Y de dónde sacan las pruebas? Y de la creación. Porque, por ejemplo, los horarios, los cambios climáticos, todo, todo lo sacan de lo que la creación muestra. Que, como leímos al principio, Génesis 1.1. Ahí comenzó la base de todas las cosas. Y está todo basado en la creación. Así que se están contradiciendo ellos mismos. Péicha. Añetete excelente enterovéva che hermano-kuéra. Jaseíkena péicha hína, ni pene kane'õti name'ẽirõ gueteri peẽ comentario iporãiterei. Ame'ẽta katuete. Jaseí párrafo siguiente. Ikatu hína ñañeporandu, Mba'épa hetaite hénte ndogueroviái Ñandejára ojapo hague opa mba'e, oĩramo jepe hetaiterei pruéva ohechaukáva upéva siertoha? Pórke oĩ umi persóna núnka ndoestudiái va'ekue umi pruéva. Por ehémplo, Robert, ko'ág̃a ha'émava testígo de Jehová, he'i, Eskuélape ningo núnka noñeñe'ẽi va'ekue oréve pe kreasiónre. Upévare che apensa va'ekue oiméne hag̃ua ndaisiértoi. Upéi arekóvo guare 22 áño añemongeta peteĩ testígo de Jehovándi, ha upépe ae aaprende la Biblia ome'ẽha heta pruéva ohechaukáva oĩha peteĩ apohare. Porandu párrafo 5 he'i mba'érepa hetaite hénte ndogueroviái oĩha peteĩ Creador. Mba'érepa heta hénte ndogueroviái? Rafael. Ha por ejemplo allá ko hermano Robert allá ha'e he'i que oikérõ guare escuela-pe ha'e nunca noñeñe'ẽi umi umi creación allá pero upéi ha'e oreko rire 22 años-ma ajépa oñomongeta peteĩ testigo-ndi ha ohecha jave upéva que oaprende pe Biblia ome'ẽha heta prueba ohechakáva ke oĩha peteĩ apohare ha upéva peteĩ tuichaiterei ajépa oipytyvõ chupe. Péicha añetete Rafael, eh? María Elviso. Gracias, Humber. Y esto es cierto porque el asterisco dice que heta escuela umi profesor nombo'éi voi alumnokuérape ikatúne hag̃ua oĩ peteĩ Dios ojapova'ekue opa mba'e. ¿Y por qué lo hacen? Porque así respetan la libre elección, libre elección de religión de cada alumno, no interfieren con los pensamientos de ellos. Péicha añetete, sin embargo, algo ombo'e hína chupekuéra. Eh, eh, Mirta. Ciertoite, porque como vimos en los párrafos anteriores, hay heta ideas filosóficas y lamentablemente el maestro impone sus ideas. Lo hemos visto hasta por televisión cómo los maestros quieren que el alumno eh, piense igual. Entonces es muy peligroso para nuestros hijos, para los chiquitos, el que ahora una persona que tiene autoridad dentro del salón esté influyendo en sus ideas. y poniéndole ideas equivocadas, porque sabemos que está todo basado en ideas demoníacas. Por eso el párrafo en Cuidar a los hijos dice, Peipuru ñane publicación-kuéra Peexplika hag̃ua pene familia umi prueba oĩva ojerovia hag̃ua la Biblia. No solamente con las publicaciones como hace este papá, sino que además explicándole y mostrándole para que tenga fe en Jehová. Excelente upeichaite, Mirta, eh? Muy responsabilidad. Bueno, Elsa ha upéi pe hermana oĩ ijykére. Gracias, hermano. Upeichaite upéva. He'iháicha pe hermano, escuela-pe nañanembo'éi va'ekue la este umía, la este la cosa ñantende hag̃ua si la ñande apoharépa oĩ térã mba'e. Ha he'i pe hermano, astudia rire umi testigo de Jehová-ndi la Biblia, ha'e ontende porã hague ke osikiha oĩha peteĩ ñande apohare. Ha che avei upeichaite avei. Astudia rire umi testigo de Jehová-ndi antende porã mávapa la ñande apohare. Ha'e Jehová. Sí, hermano. Gracias. Aguyje, Elsa. Hermana, ijykére oĩva, che Sí, hermano. De Selva che réra. Chéngo chegustaiterei péa ko túa umi ita'ýrandi hína ha ombo'e ita'ýrape de antemano ikatu hag̃uáicha ani mavave ombotavy chupe. Ha che péa che animaiterei ambo'e hag̃ua che membykuérape, pórke ha'ekuéra okreséta oho ha oñepresentáta chupekuéra situasión. Péro la chegustavéva ke Jehová nañanderejái porãmi. Ha'e ome'ẽmbaite ñande la ñeikotevẽ ikatu hag̃uáicha jaayuda la ñane famíliape. Ha upéi ha'ekuéra okreseve oho otomáta la decisión, mba'épa ostudiase, ohosépa pe oñembo'ehápe heta mba'e. Ha ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ohóramo jepe haje oguereko sólido upe icreencia ke oĩha peteĩ Creador perfecto ojapopa akue hekuéti la cosa itiémpope, ha aníti ombotavy chupekuéra mba'eve ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oenfrenta haje la situación con madurez espiritual. Péicha añetete ha heta jareko jahekombo'e hag̃ua chupekuéra. Péa la iporãvéva. Jahecháta hína ko artículo aja, párrafo 6. Oĩ ningo umi hénte ndogueroviáiva oexistiha peteĩ Creador pórke he'i ogueroviaha umi mba'e ohechávante. Péro añetehápe ha'ekuéra ogueroviánte avei umi mba'e ndohecháiva. Por ehémplo, pe yvytu térã pe graveda, oĩgui pruéva umi oexistiha. Ha pe jerovia oñe'ẽha la Bíbliape oreko avei umi pruéva ohechaukáva oexistiha umi mba'e ndajahecháiva. Jastudia hag̃ua umi pruéva ningo tekotevẽ ñañemotiémpo ha ñañeha'ãmbaite. Ha heta hénte ndojaposéi upéva. Upéicha rupi ndogueroviái hikuái Ñandejára oexistiha. Porandu párrafo 6. Mba'érepa avei heta hénte ndogueroviái oĩha peteĩ Creador? Moõ oĩ la problema hína ápe? Sandra. Gracias, Humberto. Eh, bueno, heta gente, umi gente ndogueroviáiva oexitiha peteĩ Creador, porque he'i ogueraha, ogueroviaha umi mba'e ohechávante, que solo pueden creer en lo que ven. Pero hay hetaiterei prueba de heta mba'e que ndohechavéi, no la podemos ver. Por ejemplo, dice, pero añetehápe ha'ekuéra ogueroviante avei umi mba'e ndohecháiva. Por ejemplo, pe yvytu, térã pe fuerza de gravedad, oĩgui prueba umíva oexistiha. El viento no lo podemos ver, pero vemos los efectos que hace. Y no porque no lo podamos ver, no quiera decir que no vamos a tener fe de que existe. Ha pe jerovia oñeñe'ẽha la Biblia-pe, oreko avei umi prueba ohechaukáva oexistiha umi mba'e ndahecháiva, ndahecháiva, como dice Hebreos 11.1. ¿Qué clase de fe es la fe? ¿Cómo defina la fe? Jerovia he'ise jakere'eha oikotaha katuete umi mba'e ñaharõva ha ndajudaiha ni michĩmi. He'ise avei jaikuaa porãha ciertoha umi mba'e jagueroviáva ndajeja'éramo jepe. La fe es algo que no, de cosas las, evidente que aunque no las contemplamos sabe, y no las vemos, sabemos con certeza de que existen y se, y se esperan. Péicha, Añetete Sandra. Fabián. Claro, jahechakuaa que la principal problema orekóva la gente ha'e de que no oñemotiémpoi. Ikatu hag̃uáicha oinvestiga las pruebas oĩva de que ndaikatúi por simple azar oexisti. Por ejemplo, la gravedad. Mba'ére las cosas siempre ndoflotái ha siempre ho'a yvy otro lado. Mba'ére ndajahecháramo jepe pe aire ñanemantene vivo. Mba'éicha oñekompone pe aire, mba'ére ikatu jarrespira, mba'ére noñeterminái nunca la oxígeno. Ha umi mba'e la persona oñemoĩramo oñemotiempo ha oinvestigaimi, og̃uahẽta a la lógica conclusión de que alguno odiseñámante va'erã ha upe proceso. Ndaikatuiha por simple azar oiko umi mba'e. Pero la problema ja'e haguéicha, la gente noñemotiemposéi ha ndojaposéi pe esfuerzo oinvestiga hag̃ua de que upéva ndaha'eiha por simple casualidad o azar la oexistiha. Upévare ifacilve chupekuéra, no, Ñandejára ndoexistíri, pues no requeríri esfuerzo. Entonces upéva la problema. Peichaite. Pekomenta haguéicha enterovéva, la gente ndoestudiái, ndoestudiaséi. Ijetu'u péicha jave. Párrafo 7. Oĩ umi científico oñekonvenséva Ñandejára ojapo hague ko universo ostudia rire umi prueba. Robert ojapo haguéicha, oĩ umi ogueroviántemava ndaiporiha peteĩ apohare, pórke umi universidápe núnka noñembo'éiva oĩha peteĩ Kreadór. Upéicharõ jepe, heta sientífiko oaprende Jehovágui ha oñepyrũ ohayhu chupe. Ko'ã sientífiko ojapo haguéicha, ñande avei ñamombareteva'erã ñande jerovia Ñandejárare, taha'e ha'éva pe edukasión jarresivi va'ekue. Upéva avave ndaikatumo'ãi ojapo ñande vése. Ko porandu párrafo 7 he'i, Ikatúpa ja'e enterove persóna ijestudio porãva ndogueroviaiha Ñandejára ojapo hague ko univérso? Emyesakã. Péa ótra kósa avei he'íva la hénte. La ijestúdiova ndogueroviái la Ñandejára oexistiha. La científico umíva ndogueroviái. Péa peteĩ mba'e oje'éva, péro péapa siérto. Si, Arnaldo. Sí, ha omyesakã porã ñandéve ajépa ko párrafo he'i que umi científico oñekonvenséva Ñandejára ojapo hague ko universo he'i ostudia rire umi prueba. Ha ohechauka porã ñandéve ajépa taha'e ha'éva persona ijestudio'i o ijestudio porãva oñepyrũ guive ostudia ha oinvestiga og̃uahẽ peteĩ acuerdo ajépa que oĩha peteĩ creador ha péva ñanembo'e ajépa avei ñandéve ikatuha avei ñande jajapo ha'ekuéra ojapoháicha. Péicha añetete, ha ápe pe triangulo'i ñanderaha hína ikatu pépe ñakomenta ha jahechakuaa mba'e omyesakã ñande hína. Gustavo. Gustavo López. Ha jahechaháicha ja oĩ heta clase de científico, cada uno diferente trabajo reko la oanalisáva. Ha heta veces ha'ekuéra oñepyrũkuévo la itrabajo he'i que no ndaipóri peteĩ creador. Pero amás que oanalisa profundove hikuái la ijestudio ohechakuaáma ha ndaha'eiha péicha reínte oikóva opa mba'e, upévare oñepyrũ hikuái oñekonvense que alguien ojapo hague umi mba'e ha'ekuéra oanalisáva. Así que ja he'iháicha ñande ñande párrafope, upe haguére oñepyrũ ohayhu avei hikuái Jehovápe. Péicha añetete Jesús. Sí, avei tuicha confusión, porque por ejemplo estudio, pero ¿de qué clase de estudio? Por ejemplo, médico. Y por ahí te leí la enseñanza, la aprendejina, ayudata, pero eso no es justamente la prueba científica de la creación, porque la persona está capacitada, Dios lo creó con cualidades para aprender. Así que todos podemos aprender un oficio u otro, todo diferente, pero eso nos muestra que estamos estudiando el fundamento de donde vinieron las cosas. Exacto, upeichaite. Marcos. Claro, hay una frase de Albert Einstein, un científico, o sea, contemporáneo, que fue del año 1900. Él dijo que Dios, cuando creó el universo, no jugó a los dados. Con esto que quiso decir que no, nada hizo al azar. O sea, él creía en Dios. Si bien no se hizo testigo de Jehová, pero creía en la existencia de un creador. Y así igual como otro estudiante universitario, como Robert, creyeron que había un creador, pero a la vez se hicieron testigos. O sea, eso nos muestra que no todos los que son científicos, todo, niegan la existencia de Dios. Exacto. Ha avei jahechakuaa pe triángulo jahechakuévo la cantidad de científicos importantes que citan los artículos, ¿eh? Ocreeha de que existe un Dios. ¿Eh? Upéva avei parte ikatúva ñainvestiga katuete con base ñaafirma hag̃ua. Jaikéta segundo subtema-pe, mba'éichapa ikatu ñamombarete ñande jerovia ñande Apoharére. Párrafo 8 ha 9. Mba'éichapa ikatu ñamombarete ñande jerovia ñande Apoharére? Jahechami cuatro mba'e ikatúva jajapo. Ñaaprende umi mba'e oĩvagui ñande jerére. Ñande ikatu ñamombarete ñande jerovia ñande Apoharére jajesarekóvo umi animal, plánta ha estrellakuérare. Amáske jastudia ko'ãichagua mba'e, ñanekonvensevéta Jehová ha'eha opa mba'e Apohare. Ñande puvlikasionkuérape py'ỹinte osẽ umi artíkulo oñe'ẽva umi mba'e oĩvare pe kreasiónpe. Aníkena ñamboyke ko'ã artíkulo ñapenságui ijetu'uetereiha ñantende hag̃ua, síno ñañeha'ãmbaite jalee ha ñaaprende la ikatumíva. Aníkena avei ñanderesarái jarrevisa hag̃ua jepi ñande sítio jw.org. Upépe jatopáta umi vidéo porã porã oñe'ẽva pe kreasiónre. Oñepresenta va'ekue umi aty tres diagua ramoite ohasa va'ekuépe. Oreko mokõi porandu ko'ã mokõi párrafo he'i mba'e pregúntapa ñambohováita ko'ág̃a. Fernando. Ñande ikatu ñañemombarete ñande jerovia ñande Apoharére jajerekóvo umi creación completaite. Ajépa. Por ejemplo, Isaías 40, 26 nos invita claramente a alzar nuestros ojos al cielo, ¿no? Para entender quién es el que hizo todas las cosas. Y ahí nos enumera claramente el poder, la energía dinámica que tiene Jehová cuando hizo las cosas, ¿no? Porque Isaías he'i que hasta le puso nombre a cada una de las estrellas. Upeichaite, Fernando. Péicha omyesakã ñandéve. Ha he'i iporandúve, mba'éichapa ideprovéchota ñandéve jastudiáramo umi mba'e oĩva ñande jerére. Mba'éichapa ideprovécho. Máximo. Claro, ¿no? Si nosotros observamos con atención los animales, las plantas y como dijo Fernando, las estrellas, nosotros vamos a tener más nuestra fe fortalecida, perdón, nuestra fe fortalecida y vamos a confiar más de que hay un creador que existe, ¿no? Péicha añetete ha mba'e ñanemomandu'a hína kóa ko párrafo-pe, inclusive. Ismael. Ha pe ko párrafo ohechauka porã ñande umi jarekópe aja upe sitio jw.org aja, peteĩ información jareko umi video, ahí umíare aníkena jaheja de lado umi aja ikatu osẽ ñamomba'ete ñande jerovia. Porque umi artículo oĩva ko'ápe omenciona upe resguardo-pe aja, hetaiterei mba'e ikatu ñaaprende ha ñaanalisa porã ikatu hag̃uáicha Ahí umi oñemoĩvape Jehová ñe'ẽre hína jaexplika chupe. Ikatu hag̃uáicha ke jahechauka ke ha'e oexistiha de verdad. Péicha añetete Ismael, ciertoite. Ramón Velázquez. Estás con el micrófono a eso, Pepe Ramón. Ah, No, este, te tiró pe predicación pe te arquitecto onegase oexiteha te creador. Entonces, eso es la ñande rete voínte ohechaka hína te creador, porque nde arquitecto hína ha eso. Ñande javereko ñande columna, ñadekopaite, hendapete las cosas. Ha upéva ohechaka que oĩ te creador. Ha oguereko ahí ñande edificio, ñande rete, te cerebro, omanejapaite pe edificio. El cerebro ha'ete materia gris, orekóva circuito electrónico. Ha umíva la omandapaitéva. Ha upéva che momandu'a akue che alee akue peteĩ desperta. Ha upéva che pytyvõ añe'ẽ hag̃ua chupekuéra como este hekopete las cosas ha hendapete he'iháicha pe despertar. Péicha añetete Ramón, eh, ha umi video porã jahecha va'ekue sobre la creación ñane asambleahápe, eh, impresionante, ñanembo-pire pirĩmba. Párrafo 10. Jastudia jave umi mba'e oĩva ñande jerére, jajepy'amongetákena mba'e mba'épa umíva ñanembo'e ñande Apoharégui. Por ehémplo, pe kuarahy ningo ombyaku ha ohesape ko yvy ikatu hag̃uáicha ojeikove pype. Péro pe kuarahy opoi avei umi rrájo ultravioleta ikatúva ñandeperhudika. Upévare ñaikotevẽmante peteĩ mba'e ñandeprotehe va'erã umívagui. Ha añetehápe oĩ voi peteĩ mba'e ñandeprotehéva. Mba'épa hína upéva? Ko yvy ningo oreko pe kápa de osóno, ha'éva peteĩ gas oĩva ko yvy jerére ha ñandeprotehéva umi rrájo opoívagui pe kuarahy ha ikatúva ñandeperhudika. Amáske imbareteve umi rrájo ultravioleta, pe kápa de osóno iñanambusuve avei. Ajépa upéva ohechauka oĩha peteĩ Creador ñanderayhuetereíva ha ivaletereíva? Mávapa omoñe'ẽta ñandéve Romanos 1:20? Sí, eh, Rosalino, emoñe'ẽmi ñande. Ñandejára ojapo guive ko múndo umi hénte ikatu oikuaa mba'eichaguápa ha'e, pórke ndajahecháiramo jepe chupe, ñamañávo hembiapokuére ikatu jahecha ipodér opa'ỹva ha ha'eha Ñandejára. Upévare ha'ekuéra ndaikatúi onega ha'e oexistiha. Iporã, aguyje Rosalino, he'i emoĩ peteĩ ejemplo ohechakáva oĩha peteĩ creador. Mba'e ejemplo ikatu ñamoĩ? Eh? A ver. Leoncia. Ha la mba'e ndaijojaháiva ha'e pe kuarahy. Che aikuaa porã ke pe medida exacta oñeikotevẽha ko yvy ikatu hag̃uáicha jaikove, jasobrevivi pype. Ha ndaha'éi péicha añónte upéva oĩva la medida-pe porã, sino que avei oĩ peteĩ gas oĩva ha'éva pe capa de ozono oñeforma hag̃ua upéva yvágape ikatu hag̃uáicha ñandeprotege ani pe rayo ultravioleta ohapy ni ikangyeterei. Medida-pe porã he'i oĩ ikatu hag̃uáicha ocrece ha imbarete pype las cosas ndaha'éi exageradamente. Umi umi mba'e ohechauka ke ndaha'éi hague péicha péichante ojejapo, sino ojekalkula porã hague umi medida ha pe ohechauka porã ke ndaha'eiha por evolución avei, porque okapu ijénte la yvy ndopytamo'ãi en perfección ni la distancia, ni la medida, ni la eje, ni mba'evete. Así que pe ohechauka porãitei oĩ hague peteĩ apohare. Péicha, añetete, hesakuaitépe. Jahechamimína párrafo 11 ko'ág̃a. Ñande ikatúta jatopa heta informasión oñe'ẽva pe creación-re ha omombaretétava ñande jerovia pe Índice de las Publicaciones Watchtower ha jw.org-pe. Ñañepyrũ hag̃ua ikatu jahecha umi artículo ha video oĩva pe párte héravape Oĩpa peteĩ Creador? Umíva ningo mbyky ha omyesakã heta mba'e iñinteresantetereíva umi animál ha plantakuérare. Umívape jatopáta avei umi ehémplo ohechaukáva mba'éichapa umi sientífiko oñeha'ã okopia umi mba'e ohecháva pe naturalésape. Porandu párrafo 11 he'i moõpa ikatu jatopa informasión oñe'ẽva pe creación-re ha ha omombaretéva ñande jerovia, ha pe aja ikatu jahecha ko recuadro justamente ikatu aña incluida ñane comentario. María Elvisa. Gracias, Humber. Ñandejára ome'ẽ ñandéve hetaiterei herramientas para que podamos aprovecharla, como por ejemplo el índice de la sociedad, la JW, umi artículo, video, oĩva pe parte hérava oĩpa peteĩ creador, ha el recuadro dice que tenemos folleto, libro, revista, video, artículos, o sea, hetaiterei herramientas para que nosotros podamos aprovecharla. Por eso debemos hacernos el tiempo y poder verlas y leerlas, para que nuestra fe se fortalezca cada día. Exacto, upeichaite. Tembi'u ndofaltái ñandéve, ajépa? Selva. Ha chéngo chegustaiterei ko ta'anga oĩ'ápe porque che chemomandu'a ha'e astudiávo mba'éichapa adisfruta la Ñandejára creación-gui. Michĩmiete guive peteĩ tajy hasta la la planetakuéra ha'e ñanembo'éva pe escuela-pe, oĩva biblioteca-pe, mba'éichapa ha'e pe ipoder rupi ikatu ñanembo'e ñandéve desde lo más mínimo, de lo mínimo micro y de lo macro, tuichaitereía. Así que cada vez que jastudia ñanesorprende ha ndopyta ñande otro más que jahayhu pe Jehovápe ha pe ñane korasõ perere vy'águi político-a que ha'e ombe'upa ha ñande detalle por detalle ñaikotevẽ jaikuaa ñanemombarete hag̃ua ñande fe. Cierto, upeichaite. Jahechamimína párrafo 12. Jastudia la Biblia. Pe bioquímico ñañe'ẽ hague ndogueroviái va'ekue ensegidaite oĩha peteĩ Creador. Péro tiémpo rire, ha'e oñepyrũma ojerovia. Ha'e he'i, Che ningo ajerovia, ndaha'éi aaprende haguérente heta mba'e astudiávo la siénsia, síno avei aaprende haguére heta mba'e astudiávo la Biblia. Ikatu oime jaikuaa porãma umi mba'e la Biblia ombo'éva. Upéicharõ jepe, ñamombarete hag̃ua ñande jerovia ñande Apohárere tekotevẽta jasegi jastudia Ñandejára Ñe'ẽ. Por ehémplo, ñapensami mba'eichaitépa la Biblia ijexákto oñe'ẽvo umi mba'e oiko va'ekuére yma. Ñapensamínte avei entéro umi profesía oñekumplímavare ha oĩva la Bíbliape. Ha mba'éichapa umi diferénte persóna oskrivi va'ekue la Biblia noñokontradesíri. Jajapóramo upéicha, ko'ýte jagueroviavéta ñandeapo hague peteĩ Creador iñarandúva, ha ha'e oskrivi ha oskrivika hague la Biblia. Porandu párrafo 12 he'i mba'e mba'épa jarekova'erã en cuenta jaestudiakuévo la Biblia. Mba'e jarekova'erã en cuenta? Sandra. Bueno, gracias Humberto. Ya estudia la Biblia, ya ten en cuenta, por ejemplo, pe bioquímico, aje'i ñañe'ẽ hag̃ua, ndogueroviái va'ekue enseguidaite oĩha peteĩ creador. A él le costaba ojerovia ha'eha peteĩ creador, pero tiempo rire ha'e oñepyrũma ojerovia. ¿Qué dijo él? Bueno, dijo que ha'e ojerovia ndaha'éi oaprende haguérente heta mba'e estudiaba la ciencia. No se quedaba solamente con lo que le enseñaba la ciencia, sino avei oaprende haguére heta mba'e estudiávo la Biblia. Ikatu oime jaikuaa porãma umi mba'e la Biblia ombo'éva. Y eso que pudo hacer ñamombarete hag̃ua ñande jerovia, ñande apohare tekotevẽta jasegi jaestudia Ñandejára Ñe'ẽ. Así que, como menciona la Biblia, uno, por más tiempo que haga que esté sirviendo a Jehová, uno tiene que tener cuidado con la vana filosofía y la ciencia, dice que violan lo que es santo, lo que es puro. Entonces no debemos quedarnos con solo lo que nos enseña la ciencia, sino como hizo este científico o bioquímico, que también quiso saber o estudiaba la Biblia para aprender la verdad sobre el Creador, que es Ñande Apohare. Gracias, Sandra. Belén. Claro, ko estudio aja jahecha hína mba'éichapa ñande odepende eh, ñamombarete ñande jerovia, ajépa ñamboke va'erã tiempo, eh, ñamedita va'erã, jaestudia va'erã, eh, ha ñapensa va'erã mba'éichapa la Biblia ijexacto oñe'ẽ umi mba'e oiko va'ekue yma. Ndaha'éi solamente eh, del tema de la ciencia o de la creación, sino eh, jahecha hag̃ua mba'eichagua Ñandejára ha'e, ñande apohare, eh, peteĩ creador iñarandúva, ha ha'e oescribi va'ekue la Biblia ñane beneficio peguarã ha ñande javalora va'erã ko ko'ã regalo ikatu haguáicha eh, ñambohovái ótrope ha ñadefende hag̃ua ñande jerovia. Péicha añetete, eh? Ha pe cuadradito'i ohechaka ñande nuevamente base ome'ẽva ñandéve pe tembiguái ikatupyrýva, eh, iprudénteva, justamente ikatúva ñainvestiga. Iporãiterei. Eh? Jahechamína párrafo 13 ko'ág̃a. Jaestudiakuévo Ñandejára Ñe'ẽ, jahechakuaákena mba'eichaitépa ideprovécho umi konsého oĩva pype. Por ehémplo, ymaitereíma la Biblia ñandeavisa hague ikatuha jajeperhudika ñande platarayhúramo, ha upéva ogueruha opaichagua akãrasy ha heta jehasa asy. Ikatúpa ja'e upe konsého ideprovéchoha gueteri ko tiémpope? Si, ideprovécho. Peteĩ lívro hérava La epidemia del narcisismo he'i, Umi hénte opensáva pe pláta iñimportanteveha oimeraẽ mba'égui, ndoikói jepi vy'ápe ha oñedeprimi. Ha umi ipláta hetasevéva katu ndovy'ái ha py'ỹinte hasykatu. Ajépa ideprovechoite upéicharõ pe konsého ome'ẽva la Biblia ani hag̃ua ñande platarayhu. Opa ñande akãme ótro konsého oĩva la Bíbliape ñanepytyvõma va'ekue? Jajepy'amongetáramo entéro umi konsého porãite oĩvare la Bíbliape, jahechakuaáta ñande Apohare oikuaaha mba'épa iporãve ñandéve g̃uarã, ha upévare ñande siémpre jahekáta ikonsého. Jajapóramo upéicha, katuete javy'aitevéta. Porandu párrafo 13 he'i omombe'u peteĩ consejo ideprovéchova oĩva Ñandejára Ñe'ẽpe. Peteĩ consejo ideprovéchova. Beatriz. Gracias, hermana. Mi consejo es seguro el consejo de Jehová. ¿Por qué? Porque en 1 Timoteo 6:10 habla, siempre se ha dicho, por empezar, de que no es un problema que la persona tenga dinero, ¿no es cierto? Porque es suyo, por supuesto. Pero el problema está en, como dice 1 Timoteo 6:10, el amor al dinero, ¿no es cierto? O para dónde se inclina su corazón. Porque si no se va a causar muchos dolores. Pero si lo comparamos con el Proverbio 28:20, allí dice que el hombre fiel recibirá muchas bendiciones, pero el que quiere hacerse rico de golpe no podrá mantener su inocencia. Esto lo aclara el libro La epidemia del narcisismo, ¿cierto? Donde dice que los materialistas son menos felices y están más deprimidos, y aún la gente que aspira a tener más dinero padece de una peor salud mental. De allí que tenemos que tomar claramente, ¿no es cierto?, el consejo de Jehová, ¿no es cierto?, para tener nuestra mente clara, para poder seguir aprendiendo acerca de él y siempre defender su nombre. Peichaite, Beatriz. Aguyjémante. Eh? Anita Maldonado. Ára ha ára jaikuaava'erã ke ñande apohare oikuaa porã mba'épa ou porãta ñandéve ha upépe ñañeme'ẽma en cuenta voi la ha'e oexistiha ñandéve g̃uarã ñañe'ẽ hag̃ua otra gente ndoikuaáivape chupe. Porque he'iháicha Isaías 48-pe, mba'e ojapo ñanderehe jahejáramo ha'e ñanembo'e, he'i. Ikatúta ñaime porã ñane akãme, ñaemocional, ha avei jaguerekovéta conciencia ikatu hag̃uáicha ñajepy'amongeta umi ha'e ñanembo'évare ha ñadefende hag̃ua ñaime ñaimehápe. Peichaite, excelente. Jahechamiemína párrafo oúvape. Jaestudiava'erã la Biblia jaikuaa porãségui Jehovápe. Jaestudiakuévo la Biblia jaikuaáta mba'eichagua persónapa Jehová ha umi kualida ha'e orekóva. Ha ko'ã kualida hína la ikatúva ñaaprende jaestudiávo pe kreasión. Jaikuaa porãvévo jahávo umi kualida Jehová orekóva, umíva ñanekonvenséta ha'e añetehápe oexistiha ha ndaha'eiha ñañeimahinánteva. Amáske jaikuaave Jehovápe, jajeroviavéta hese, jahayhuvéta chupe ha ñane amista hendive imbaretevéta. Porandu párrafo 14 he'i, Mba'épa ñaaprendéta Jehovágui jaestudiávo la Biblia? Mba'épa? Sí, hermanita Ríos. Ha jaestudiávo la Biblia, jaikuaáta mba'eichagua persóna Jehová ha umi kualida orekóva. Umi kualida hína la ikatu jaaprende jaestudiávo pe kreasión, jaikuaa porãvévo jahávo umi kualida Jehová orekóva, umíva ñanekonvenséta ha'e añetehápe oexistiha ha ndaha'éi nañaimeihínaiteve. Péicha, añetete. Jorge. Cuando analizaba este artículo pensaba, ¿no? Que parece que está dando guía a personas que no conocen, sin embargo es un estudio que está dirigido a nosotros, testigos de Jehová, que predicamos, que ayudamos a otras personas a conocerlo. Esto me hacía pensar en cómo no tenemos que dar por sentada la fe. Porque acá se nos está ayudando a analizar lo que dice la Biblia sobre él, ver sus cualidades, desarrollar más confianza en él. Somos testigos y tenemos que seguir haciendo esto porque nuestra fe va a ser sometida muy fuertemente a presión. Entonces, mi reflexión es esa, ¿no? Cómo tenemos que seguir trabajando y no dar por sentado lo que sabemos y lo que creemos. Ciertoite, Jorge. Ha upéva jahechamiemíta párrafo 15-pe avei. Ñañe'ẽ ótrondi umi mba'e jagueroviávare. Jajapóvo upéva, ñande jerovia voi imbaretevéta. Péro, mba'éichapa jajapóta Mba'épa jajapóta pe persóna japredikávape odudáramo Ñandejára oexistiha ha ndajaikuaái mba'éichapa ñambohováita? Ñañeha'ã jaheka peteĩ rrespuésta bíblica ñane puvlikasionkuérape ha upéi ñañe'ẽ pe persónandi upévare. Ikatu avei jajerure peteĩ ermáno iñexperiénsiavape ñanepytyvõ hag̃ua. Pe persóna ohendu térã nohenduséiramo jepe pe rrespuésta ñame'ẽva la ome'ẽva la Biblia, ñandéve lomímonte ideprovéchota pe ñainvestiga va'ekue, pórke ñande jerovia katuete imbaretevéta. Péicha nañañembotavymo'ãi nañanembotavymo'ãi umi hénte he'íva ndaiporiha peteĩ Kreadór, he'íramo jepe hikuái iñarandu ha ijestúdio porãha. Porandu párrafo 15 he'i mba'éichapa ideprovéchota ñandéve ñañe'ẽramo ótrope umi mba'e jagueroviávare. Ana Ifram. Péa peteĩ consejo neporãva siempre oñeme'ẽva ñandéve ñañepyrũ guive jaestudia la Biblia, porque a medida que ñañe'ẽ umi mba'e ñaaprendévare, umi mba'e jajeroviávare, ñande fe, ñande fe voi imbareteve ohóvo. Entonces, siempre jaheka va'erã umi publicación-kuérape jarekóva umi respuesta umi persona-pe g̃uarã, cada persona siempre oreko peteĩ diferente creencia o diferente opinión. Entonces, ikatu hag̃uáicha ñame'ẽ porã umi respuesta chupekuéra, jaheka Biblia-pe ha ñande publicación-kuéra. Ha umía omombarete ñande jerovia ha ikatu avei jaajuda ótrope ikatu hag̃uáicha ojerovia Ñandejárare. Péicha añetete Ana. Upévare ko'ág̃a jaikéta ko subtema he'íva ñandéve g̃uarã ñanemokyre'ỹva, jaseíkena jajerovia mbarete. Párrafo 16. Ñande jasegi va'erã ñamombarete ñande jerovia Jehováre, jaservíramo jepe chupe are guivéma térã ramoite guivénte. Mba'érepa? Pórke nañañatendéiramo, ñande jerovia ikatu ou ikangy. Ñanemandu'ákena ñande jarekoha prueba jaguerovia hag̃ua umi mba'e ndajahecháiva. Péro ndahasyiete hína ñanderesarái hag̃ua umi mba'e ndaikatúivagui jahecha. Upévare Pablo he'i va'ekue jajúramo ndajajeroviavéi, upéva ha'eha pe pekádo ndahasyietéva ñandereity hag̃ua. Mba'épa upéicharõ ikatu jajapo ñande jerovia siémpre imbarete hag̃ua? Porandu párrafo 16, Mba'épa ikatu oiko ndajasegíriramo ñande jerovia mbarete? Mba'épa ikatu oiko? Máximo. Claro, porque como dice el, el párrafo, sin importar el tiempo que nosotros llevemos sirviendo a Jehová, siempre debemos seguir constantemente fortaleciendo nuestra fe, porque si nosotros no la fortaleceremos, no la fortaleceremos, se va a debilitar, ¿no? Y lo que no se, y que no se, no le, no memorizamos las cosas que nosotros meditamos, se nos va a olvidar con facilidad. Ay, perdón. Bien. Oĩ porã, Máximo. Facilidad, facilidad. Oñentende. Ismael. Ha upéicha Máximo okomentáma haguéicha ajépa, pero ipeligroso ajépa nañamomba'etéi ñande jerovia, ha upa apóstol Pablo oexplika Jehová chupe ikatu hag̃uáicha Hebreo 12:1-pe. Ikatu tĩ pekádo hína, ha ndahasyiete ja hag̃ua upévape nañamomba'etéi ñande jerovia. Ha mba'e upéva ojapo tĩ porandu, mba'épa upéicharõ ikatu jajapo ñande jerovia siempre imbarete hag̃ua? Ha la respuesta jatopa péva Segunda Tesalonicenses 1:3-pe. Ñaanalisa Ñandejára ñe'ẽ, Jehová ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha imbarete ñande jerovia. Excelente, iporãiterei. Excelente la pemopu'ã la pendepo hína, pero jasegui'arã. Párrafo 17. Aníke penekane'õti. Primero, py'ỹinte jajerure asy va'erã Jehovápe ijespíritu sánto. Mba'érepa? Pórke pe jerovia ou hína pe espíritu sántogui. Upévare ñaikotevẽmante pe espíritu sántore jajerovia hag̃ua ñande Apoharére ha jasegi hag̃ua ñamombarete ñande jerovia hese. Ha kontinuadoite jajeruréramo Jehovápe ijespíritu, ha'e katuete ome'ẽta ñandéve. Ikatu voi ñañembo'e aja ja'e chupe, Chepytyvõmína ajeroviave hag̃ua. Porandu párrafo 17 he'i mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua jajerovia mbarete. Mirta. El pedir constantemente Espíritu Santo es importantísimo porque es una cualidad que solamente Jehová nos puede dar. Y realmente, como decía Pablo, ¿no? La fe la podemos perder porque es un pecado que fácilmente nos enreda. Como decía Fabián, por falta de tiempo, de investigación, de cansancio, por muchas razones nosotros podemos perder la fe. Entonces es importantísimo que le pidamos constantemente a Jehová que nos dé más fe. Peichaite, añetete, upéva. Lisandro. Pidémosle a Jehová que nos dé su Espíritu Santo y Él nos dará. Péicha, excelente Lisandro. Péa la clave. Gustavo, Gustavo López. Sapy'ánte jahecha jepi umi ñane hermanokuéra ohasáva umi prueba térã ojapo heta mba'e Jehovápe g̃uarã ha ja'e ijerovia mbaretetéiko ha ja'e voi ajeroviasete ha'ekuéraicha. Péro ko'ápe ko párrafo he'i ñande ke entéro ñande ikatu jajerovia mbarete, péro ñañembo'e va'erã Jehovápe, jajerure asy va'erã ha ja'e Jehovápe chepytyvõmína ajerovia mbareteve hag̃ua. Así que ndaha'éi algúno ermáno nde la ikatu ojerovia mbarete, síno enterovetéva. Péicha añetete Gustavo. Jahechamimína párrafo 18 ko'ág̃a. Avei jaestudia meme va'erã Ñandejára Ñe'ẽ. Ojeskrivírõ guare upe salmo, sa'i oĩ va'ekue Israélpe umi kópia kompléta Ñandejára Léigui. Upévare mbovymi persónante ikatu va'ekue olee umíva, por ehémplo umi saserdóte ha pe rréi. Péro káda siete áño, umi kuimba'e, kuña, mitã ha umi extranhéro oikóva Israélpe oñembyaty va'erã ohendu hag̃ua ojeleévo Ñandejára Ñe'ẽ, Ñandejára Léi. Jesús tiémpope unos kuánto persónante oreko va'ekue umi kópia Ñandejára Ñe'ẽgui, ha la majoría umi kópia oĩ va'ekue umi sinagógape. Ko'ág̃a rupi katu haimete enterove persóna oreko la Biblia, taha'e en párte térã kompletoite. Ajépa tuichaite priviléhio upéva! Mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeseha upe rregálo porãite? Tenonderã, mávapa omoñe'ẽta ñande Salmos 1, 2 ha 3? Mávapa olese ñandéve? Salmos 1, 2 ha 3, ñame'ẽta Ayelén. Ha'e ohayhueterei voi Jehová léi, ára ha pyhare olee ha ojepy'amongeta hese. Peichagua persóna ojogua peteĩ yvyramáta oñeñotỹvape arroyo ykére, hi'áva itiempoitépe ha siémpre hogue vérde asýva. Ha opa mba'e ojapóva osẽ porã chupe. Aguyje Ayelén he'i he'iháicha kóa ko salmo mba'e privilegio jareko ko'ág̃a rupi. Mba'e privilegio jaguereko? Eh, Selva. Ha justamente jareko Ñandejára ñe'ẽ ñande pópe completoite. Ha péa justamente jaleéramo jajuguáta upe yvyramáta oĩva peteĩ manantial costado-pe. Ñame'ẽta fruto, ñanembaretéta ha itiémpope orekóta muchas frutas. Ha entéro jajapóva ñanembofelíta, jarekóta éxito. Aguyje Selva, Mario. Claro, ¿y por qué tenemos que valorar este privilegio, este honor que tenemos? Porque pensemos en los israelitas, el pueblo elegido de Jehová. Cuando se escribió este salmo, ellos no tenían toda la Biblia completa, faltaban muchas cosas por escribirse. Y los pocos rollos, las pocas cosas que estaban, no todo el pueblo podía acceder, solo los sacerdotes, solo los reyes. O en Deuteronomio, por ejemplo, capítulo 31, los versículos 10 a 12, se invitaba al pueblo, a todas las personas, los niños, los residentes forasteros, a que se juntaran para leer las escrituras, los rollos. Entonces, tenemos que valorar muchísimo ese privilegio que tenemos hoy en día de nosotros tener todas las escrituras de la Biblia completas en nuestro poder. Péicha, añetete, Mario. Iporãiterei. Párrafo 19. Py'ỹinte jaleéramo Ñandejára Ñe'ẽ, jahechaukáta hína ñamomba'e ha jaagradeseha jareko haguére ko rregálo porãite. Jareko va'erã peteĩ óra jalee ha jastudia hag̃ua la Biblia. Ha ani ja'e, Ág̃a che tiémpo vove aguapýta alee. Jajepokuaáramo jastudia meme, ikatu jasegi jajerovia mbarete. Porandu párrafo 19, Mba'épa jajapo va'erã jasegi hag̃ua jajerovia mbarete? Sí, Soledad. Podemos demostrar que si seguimos un horario regular de, de estudio, mantenemos fuerte nuestra fe. Péicha, añetete, aguyje Soledad, iporã. Anita Maldonado. Péicha jajapóramo, ñamomba'e ha jaagradecéta Jehovápe pórke ha'e omoĩmbaite ñande pópe jajapo hag̃ua ha ñamombarete hag̃ua ñande jerovia. Ha upéicha avei ikatúta ñaafronta umi oúva ñande ári heta mba'e vai ko tiémpo jaikohápe. Ha jajapóramo upéicha jahechaukáta voi avei jahayhuha ñande Apoharépe. Upéicha, añetete. Jahechamína párrafo paha. Ko múndope ningo umi iñarandúva ha ivaléva ndojeroviái Ñandejára Ñe'ẽre. Péro ñande ndajajoguái chupekuéra pórke jareko pruéva jajerovia mbarete hag̃ua la Bíbliare. Jastudia rupi Ñandejára Ñe'ẽ, ñande jaikuaa mba'érepa oĩ hetaite provléma ko múndope, ha jaikuaa avei mba'épa Jehová ojapóta osolusiona hag̃ua umíva. Upévare, jajedesidíkena ñamombaretetaha ñande jerovia ha ñaipytyvõtaha opa ikatúvape ojerovia hag̃ua ñande Apoharére. Ha jasegíkena ñaha'arõ vy'ápe pe día, ág̃a enterove persóna oĩva ko yvy ape ári omomba'eguasu vove Jehovápe ha he'i hikuái umi mba'e jatopáva Apocalipsis 4:11-pe, Ñandejára Jehová, nde rejapo entéro mba'e, upévare nde remerese enterove nemomba'e ha nembotuicha. Aguyje Fabián, iporãiterei nde lectura, mba'épa jadecidi va'erã jajapo jahecha rire ko'ã ko artículo. Virginio. Afirmativamente jadecidí jasegi va'erã ñamombarete ñande jerovia. Mba'érepa upéva? Bueno, no porque alguien he'i rupi ñandéve jaguerovia hag̃ua peteĩ mba'e térã ndajarekói rupi peteĩ opción jaguerovia hag̃ua la Biblia he'íva ciertoha, sino porque ñande ñainvestiga porã rupi ha jareko rupi prueba suficiente oñekumplipaitétaha entéro mba'e he'íva guive la Biblia ha jacree con razonamiento que Jehová ha'eha pe ñande Apohare omereseha pe ñe'ẽ omensionáva pe 4:11-pe. Upévare ñañeha'ãmbaiteva'erã jasegi ñamombarete ñande jerovia ha jasegi jaha'arõ entéro mba'e umi mba'e porãita Jehová ojapótava hína ko'ẽrõite. Excelente, oye Virginio, ko'ág̃a jareko, excelente enterovéape, iporãiterei la pene comentario ha pemopu'ã pe apoya lája kostedia la ñande estudio. Oĩ mbohapy pregunta de repaso ikatúta ñambohovái. Tres último. Tenonderã, mba'éichapa rerrespondéta? Emyesakã mba'épa he'ise jajerovia ha mba'épa nde'iséi. Primer comentario de repaso. Fabián. Bueno, básicamente he'ise jajerovia he'ise jacreeha peteĩ mba'e jareko rupi prueba jacree hag̃ua upépe mba'e. Ha nde'iséi de que jacreenteha porque sí, ñahendu haguérente sin base. Péicha, añetete, péa la he'iséva hína ñande cristiano g̃uarã. Mba'éichapa ikatu ñamombarete ñande jerovia ñande apoharére? Segundo de repaso, péa ñame'ẽta Jesúspe. Sí, mokõi parte interesantetereíva. Ñaanalizáta Ñandejára ñe'ẽ, ñaanalizáta la creación. Porque vamos de la mano, digamos, analizando el cumplimiento de las cosas que la Ñandejára ñe'ẽ he'íva. Y avei propósito, porque Ñandejára cuando pone el Génesis 1.1 está hablando de un propósito que él tiene para las cosas. Y ñandéve justamente estamos incluidos en ese propósito. Así que tenemos que tener en cuenta que todos los cumplimientos proféticos nos están llevando a la idea que Ñandejára puso. Péicha añetete, excelente Jesús. Ha último comentario, mba'épa ikatu jajapo jasegi hag̃ua jajerovia mbarete? Péa ñame'ẽta Fernando. Claro, estudia dos maneras, ¿no? Primero, py'ỹinte jajerure asy va'erã Jehovápe Espíritu Santo, y segundo, jaestudia meme va'erã Ñandejára Ñe'ẽme. Péicha, excelente. Aguyje, aguyje enterovévape. Ha umi ndaikatúi va'ekuépe ame'ẽ, el próximo domingo jarekóta la oportunidad péa ñande hermano Irrito ndima. Peichaite. Iporã péicha og̃uahẽ hu'ápe ñande aty ko este día igustoitereíva. Aguyje ñane hermano Gustavo-pe, upéi ha'e ombopáta ñande ñembo'épe kóa ko ñande aty, ifamiliape avei oakompaña haguére chupe ko este día ñanendivéi. Ha upéicharõ jaavríta ñande purahéi ryru, purahéi dos enterovéva ha tajapurahéita oñondivéi ha pépe he'i ñande Jehová réra porãite. Ha tajapurahéita. Ñañembo'e Jehovápe. Jehová ore Apohare reiméva yvágape, roñakãity jey nde resa renondépe ko pyhareve asajépe, rome'ẽ hag̃ua ndéve ore agradecimiento ore rekovére, rotermina porãite haguére ko aty, heta mba'e ningo Jehová roaprende ndehegui, mba'eichaitépa nde orerayhu, nde ningo ore Apohare, ha avei reme'ẽ oréve heta prueba ohechaukáva nde rejapo hague opa mba'e orerayhúgui, ha upéva avei omombareteterei ore jerovia. Rojerure ndéve nde réra oñemomarangatu hag̃ua, ha avei ikatu hag̃uáicha ára ha ára romombareteve ore jerovia, rojepy'amongeta hag̃ua umi mba'e roaprendévare, rojerure ndéve nde Espíritu Sántore, péicha ikatúta rosegi romomba'eguasu nde réra porãite, ha avei roipytyvõ hag̃ua umi héntepe ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei ojerovia nderehe. Rojerure avei Jehová oreperdonami hag̃ua pórke ore niko ore imperfékto rupi heta vése rojavy nde resa renondépe. Rojerurese avei ndéve emañami ha epytyvõmi hag̃ua entéro ore ermanokuéra oĩva ko yvy tuichakuére, ohasáva hína heta mba'e ijetu'úva, ojepersegi rupi, hasykatu rupi, eseíkena avei Jehová eñangareko hesekuéra ha avei epytyvõmíntena pe kongregasión Rosario Guaranípe, ojekuaa ningo Jehová hesekuéra ikyre'ỹetereiha, oremokyre'ỹterei komentariokuéra. Upévare eseíkena Jehová eipytyvõ avei chupekuéra ára ha ára oñakãrapu'ã hag̃ua nde reipotahaichaite avei. Entéro ko'ã mba'e rohejase nde pópe ha rojerure nde Ra'y Jesucristo rupive ha oñondivepa ro'e ndéve taupéicha Jehová. Gustavo, muy linda la conferencia. Muchas gracias. Gustavo, gracias mande eju haguére ore visita. Gracias mande la invitación avei. Eh, eh, Muy, muy bueno. Hay, hay una felicitación especial para Dana, Ah, que dio un comentario hermoso. Lisandro también. Lisandro también. Máximo. Por ahí Aplauso para Dana. Máximo. ¡Qué capa, Dana! Para Lisandro. Lisandro, Lisandro trae un comentario de también de primera, Lisandro. Gracias, hermano, por el por ahí te de Gracias. Hola a todos. Hola, Hola, Rosalino, Malaporte, Lucy. Angirũ Rosalino, Malaporte. Rosalino, Lucy. Buen día, Mba'éichapa. Dani, Carlos. Elsa, Elsa, buen día. Presentanos, Qué bien, presentanos las Dana, hermanas, su Elsa. comentario. Muy Tu primer lindo. comentario de Danita, espectacular. Sandro también, muy bien. ¿Cómo anda, Lucy? Te pregunto algo, ¿viste? Vamos. Léelo de vuelta, ¿viste? ¿Quién es? Me alegro. Muy lindo, Máximo, tu comentario con tus propias palabras, excelente, Máximo. Sí, gracias, pasó algo. Hola, vecina del fondo. Pael Rosas a Lucy. Vecina del fondo. Hola Silvia, mirá Irupé. Vamos. Hola. Hola Silvia, Ismael, que no los veo, pero sé que estás, no los veo a todos. Hola Irupe. Hola. Vemos a poquito por el celu. María Inés, María Inés. Fernando, Mirá, mirá ninfa. María Inés, ¿estás por ahí? Jorge. Aquí estoy. Hola Marito. Hola María Inés, ¿cómo andás? Viste que la Biblia, el estudio hoy de la revista nos mostraba que tenemos fe en cosas que no se ven, realidades que existen. Pero yo quiero, quiero una prueba de fe de que Rito está vivo, porque tenés una cara muy contenta. Tenemos una prueba de vida de Rito, para tener fe. Aunque sea que muestre un dedo ahí. Mirá. Ay, qué linda. Ahí, ahí junto, junto al coso de congregación pongo la foto de Irrito, de cómo está. No, la foto no. Una prueba de vida queremos. Con el diario de hoy, con el diario de hoy poner la No, foto. una prueba de Hola, vida Silvia. queremos. Muy linda tu hija, una belleza, Irupé, Silvia. Hola, ¿viste, viste ese, ese videíto que dice, ¿dónde está tu marido? Está en el jardín, pero no lo encuentro. Bueno, tenés que cavar un poquito para ver. Ah. Qué Qué raro que no se llevó el abrojo, eso lo amaron. Ah, y No,